сказать, осуждению и так далее, и развяжет полностью России руки, оцунах ца кхеташ хьалхабевлла нах бара аьлча, со ца теша. Это люди целенаправленно выполнили заказ, а потом исполнителей сдали. Да, в России мощнейший, очень мощный аппарат мытья. Я тем более занимался этой проблемой, занимался, спикер. В 1999 году, 99 году, чтобы вы в курсе были, что это, я, например, с многими связываюсь, и в Америке, там, и в Лондоне, и с кем только не связываюсь. Я с нашими, так сказать, руководителями, когда рассказывал, я им рассказываю. Дом, который в Москве взорвали, спикер, это дом, в котором я жил. Со чу хьайна цӀийна дом яккхийта. Видите? А когда я говорю, да, да. Я читал на Фейсбуке, а хьай квартире чу йиллина бара цара. Да, да, са квартире чу йиллина цара. Так, со этаж. Шестой этаж. Да, шестой этаж. Вот сюда гуш шеризм, после этого, когда меня допросили, меня там, ну, не с пристрастием допросили, меня допрашивали, и мне четко, ясно было сказано, я абсолютно никакого отношения не имею, могу дать. Куьйгаш ладалла, детектор жий тӀе а ваьккхина, показания чел везу со баас. Я абсолютно никакого отношения не имею ни к взрывам, ни к этим делам, ни вообще ни к этим делам. Я занимаюсь своей работой, у меня серьезный болх бу са. Но я, дело в том, что, Санчо, я участвовал в нескольких переговорах в качестве начальника службы безопасности, поэтому я являюсь опасным типом. А почему? Потому что когда Билл Клинтон, я быстро закончу, Санчо. Когда Билл Клинтон прилетал, помните, он остановился в Радиссон Славянской? Я там машину ставил у Джабраиловых. Самошан единица, я думаю, дорогая машина, там 100 тысяч долларов стоит, а со тига, и мы туда приехали на этот самый закрытый зал юкъ чохь. Цхьа кораш дац цуьнан, там она защищена абсолютно от этого, от прослушки защищена. Там выступал, ну, я чисто, я еще раз говорю, чисто случайно оказался в качестве, я начальник службы безопасности был. Со чу вахара, со чу зал чу вахара со. Выступал там этот, преем этого Ельцина друг был, это они одноклассники. Они вместе учились, жили вообще в одной общаге в Екатеринбурге, ну, это раньше какой, Свердловске. Цо тӀаккха ша президент ма хӀоттийна, ша глава администрации хӀоттийна, Юра Петров бохуш, ша цу чохь къамелаш хезна со цунна, я присутствовал. Потом еще нескольких там участвовал, в разговорах я участвовал. Но это моя работа была, это болх бара. А что касается вот этих вот взрывов, 38, собр дела, собр дела, Нагатино, Садовники, Юкашевский отдел, а отделах болх бина до 1993 года. Я работал там замначальником милиции. А сан доттагӀа вара цу чохь, начальник, вара сан доттагӀа, начальник паспортного стола, начальник уголовного, все мои друзья, ну, шуна хаа ма гӀаз, шуна Ӏачайна дуй, как это все это происходит. Там застолье там, туда-сюда там. ЧӀогӀа дика бакъ хьабеш, он первый мне сказал. Зовут его Андрей Меркурисов, он был начальник уголовного розыска, там присутствовал начальник этого паспортного стола, это высшие офицеры. И он сказал мне первый, он первый сказал мне: «Хасан, там опрос происходил, и там женщина была, она в 5 часов утра встала попить кофе перед работой, это был понедельник, и хьалагӀаьттинчу хьалагӀаьттинчу она стояла у окна как раз, и она видела этот, без стопроцентный свидетель». Но почему они это все опровергают, почему все это делается иным образом, я просто ума не приложу. Это. А потом случился, на всем известный факт случился. И начальник уголовного розыска повесился, и начальник этого паспортного стола повесился. Оба повесились. Покончили жизнь самоубийством, понимаешь, Санчо? Это просто, это нонсенс просто, я не могу ничем это объяснить, эту ситуацию. Иштта, короче говоря, тогда у меня час 20 допрашивали, цхьа сахьт 20 минут я допросил. Абсолютно никакого отношения не имею. Готов. Кстати, самый больной вопрос, это когда ты ложишь руки на детектор лжи и даешь показания. Она 100% определяет, ты врешь или не врешь. Там импульс, мы, вы слышали, наверное, про эти детекторы. Ас сайна хаийтира, дӀаэлира сразу. Иштта хӀума ду хьуна, Санчо. Я думаю, следственно определить йина, Алан Даллас, хьан квартири чохь яра аьлла. Да, 100%, 100%. Ну, там есть же свидетели, дийна ма бу уьш, они сейчас живые, в Москве живут они, понимаешь? Я же не только с ними разговаривал, я с многими разговаривал, я присутствовал в годовщине учения, там все собрались, все родственники собрались, да. И сан лулахой ма вуй цу чохь, мои соседи были, Леони, Марине бохуш, зудий мои дара, дехьар чохь Ӏаш, Зин бохуш яра и, её вообще пополам разорвало. Я как раз утром пришёл, я буквально в считанные минуты туда добрался. Я взял свою охрану, взял, и мы быстренько прорвались через кордон. Кордон полностью оцепленный яра, и полностью оцепленный был, и телефоны были отключены, кстати. Полностью в зоне, в районе 300-400 метров, цхьа телефон не работал там. А то, хӀун дира аьлча, вот я чу дисна цига поезд бу-кх Павелецкий бохуш бу. Ну, так как я жил там, я знаю, все, вся Лазейка, ну, скажем, переулок знаю я. Это же бывшая деревня, хьалхарчу заман чохь, в 50-х годах, ну, 40-х годах, то есть деревня, мы, и я через эти спустился, поднялся, так я чувствую, такая чина. Я первый хотел выяснить, моих соседей машины стоят или нет. И эту машину я не обнаружил, и потом я понял, что его не было. А он как раз, оказывается, задержался, он был на даче, дача вообще Берестани. И он, короче, ехал, когда оцепление попал, ему говорят, иштта, иштта, оцепите, а я домой еду, говорю, да дайте до дома доехать. Он слышал, что по радио, что в Такаширке там взрыв произошел, но он понятия не имел, что это его дом взорвали. И его тоже допрашивали, он присутствовал при допросе вот этой женщины тоже. Это стопроцентно установленный факт. Я поэтому сказал Закаеву, Ахмад, сейчас у нас дину, Ахмад, со вон Чабаев, вон, со квартире он, цар эккхийтинарг, ну, со чохь квартире он. А для чего это сделано? С какой целью? Какие там цели преследуют? Кто это преследовал? Кто этим занимался? Почему? И главное, почему скрывают, что именно 112-я квартира была заминирована? Это очень серьезный вопрос. То есть сверхсерьезный вопрос. Иштта хӀумаш ду-кх, Санчо. Чабаев аьлла фамилия кхаъ делла, юххе вай карахь йолу паспортист яла ма ялийталахь. Сохраняю. Цунна цхьа масийтта паспорт даккхалахь цуьнга. Я надеюсь, это не последняя паспортистка. Да нет, не паспортистка, начальник паспортного стола покончил с собой. Начальник этого отдела. И начальник уголовного розыска оба покончили с собой. Значит, что-то там кроется. Это же не шутки. Я пожизненный срок ма тоьхна шин Кримшофхаловни, кхин цхьанна пожизненный срок ма тоьхна цара. А какая связь может быть с этим, вот этим самоубийством этих двух высших офицеров? Ну, если ещё кто-то хочет умереть, цунна паспорт ца доккхуш, ма ле Аллах. Бьют не по паспорту, а по морде уж хозяин, так что паспорт никакой роли не играет. Паспорт шайн да вале, напечатать надо, 120 тонн ахча ду, паспорт что напечатан, шайга ю, кроме паччахь яц вайгара, паччахь хьаяьккхина вайгара. Алан Даллас, и лелхийтина долу дамаш дуьйцуш ву аса, ца кхетар кхин. Вудерх, да, это дом, в котором я жил. Не то, мало ли то, что я жил, это достоверно установлено, что это была квартира, в котором я ранее проживал. Именно я. Единственный чеченец. Цара соьга допрашивать чеченец. Соьга хаттар, хьо воцург нохчи хилий кхузахь чохь аьлла. А ца хилла бац, я один единственный. Я один единственный чеченец проживал в этом доме. Это Каширское шоссе или хӀун ю вай, о чём мы сейчас? Гурьянова, Каширское шоссе, шиъ дара Москва. Да, это Каширское шоссе, дом 6, корпус 3. Это восьмиэтажный кирпичный дом был. Он 5 часов утра взлетел на воздух. Там 124 человека погибло. Мои все соседи погибли там. Потом, ну, дукха, сан хьеший бара цу чохь дукха. А хьо масал этаж де Ӏаш вара? Просто для справки. Я со шестой этаж тӀехь бара, вокху, со 112-я квартира, это была шестой этаж был. Ну, следствие подвал чохь иккхина ю ма боху, из эпицентр взрыва в подвале хилла, а шестой этаж тӀехь яра боху. Шестой этаж тӀехь хилча, шайга разрушить муха йина? Цхьа йиш яцара цигахь. Хотя первый, второй этаж. Шестой этаж, да, именно. Нет, всё, что выше могло взорваться, а ниже ничего не могло взорваться. Нет, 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 я не специалист в этой области, у меня другая специализация, я юрист по образованию. Я очень далёк от этих, там, кто или как, там, почему, там, вопросы задавать. Это не мои компетенции, поэтому я вам ничем не могу ответить. Я говорю достоверные факты, которые есть достоверные свидетели, живые, которых можно, а вай оккху накъостал. Показания шло, детектор, куьйгаш тӀе дахкий дуй, показания шло. Живые свидетели есть, понимаете? Жди, не могу, я их всех знаю. Я всех жильцов знаю. А аренду сдать йинера квартиру? Я создал, я купил себе другую квартиру, у меня три квартиры было. На Коломенском, здесь и одна на Нахимовском. Три квартиры у меня было. Я эту квартиру продал ещё в мае, июне, по-моему, июне 1997 года. Я приехал. Нет, дело, да, ты живёшь на шестом этаже, а чё бомба, как это весь дом может рухнуть? Сверху может, я представляю. Ну как может снизу рухнуть? Я этого не представляю. Берсер, ты видел съёмки, снимки видел ты, как Ахмад-Хаджи взорвали? Там тоже были разные там версии, там придумывали, там не бывали какие-то там версии там и так далее подобное. Так, ты же видел сами фотографии? Там под этим сиденьем, где, ты, подожди, там под сиденьем, где он сидел, арматура повернута вовнутрь туда, внутрь повернута. Значит, этот заряд был положен под сиденье. И он был направленный, направленный олцунах. Это направленный взрыв олцунах. Пока как эти специалисты объясняют. И поэтому, почему, а почему, подождите, Берсер, почему погиб этот Хусейн, нет, Исаев, почему он погиб? Если бы он на ухе там громко играла музыка, Дадашева Тамара как раз играла, это пела, и громкий звук, он подошёл к нему сказать что-то на ушко. И именно в этот момент оторвало ему голову. А если бы он не открылся, сидел на своём баранику хугара, ког баьккхар, хӀара ах ваьккхар, а этот, этому тоже голову снесло направленным взрывом. Значит, слева или с правой стороны было? Я слышал свои же бохуш, ма бетин барсу. Нет, и хьадина хууш ма ду цара, бай ма байна массара, хьадина хууш ма ду, Минура, Гудермесера, Атлангира Руслан, который приезжал к Закаеву в 2007 году, это он установил, они точно установили, они его поэтому похитили в Москве. Цара лачкъийна, дӀа а вигна, вен ма вийна кадыровцы. Шуна и хӀума шуна хууш дац, а суна хаьа, вы что, на Луне, что ли, были? Цара лачкъийна, прямо он успел только телефон выкинуть свой. ДӀакхоьссина ши кера телефон. И по этому телефону на ложный след попали его, а потом уже выяснили, цара камераш хьовс. Как бы мы в курсе всего, но хӀинца сдаться да меги. Можем мы сдаться? Единственный вопрос меня интересует. Ты на каком этаже жил и как дом этот рухнул? Кхин хӀуман бала бац ам. И Берса, Берса, Берса. Самое главное, чтобы меня там не было. Это для меня самый главный вопрос. Хорошо, что я там не оказался. Дала хастам бу кхо цигахь ца хилла просто. Зажимался. Взрывотехник дела, ну, вот в некоторых вещах. А забудем уже это. Да, уже виц, Да, вай хӀинца вовши цхьа хӀума ца къийса, любой шуьнга багале реза ву, со хьаьнга багале вай шуьнга. Я вообще сугубо мир, Берсер, я сугубо, я вообще ни с кем никогда не ругаюсь. Вообще ни с кем. Если кто-то ругается, если, подожди, подожди, если кто-то ругается... Все эти шоссе Каширское, он один меня диц, да, чтобы Об этом не вспоминать, вайша меца багре йоккху, кому угодно. Валла ца ле, Хасан сан цхьаьна цхьа бага. Я тебе сказал ещё раз. И даже когда на меня ругают, когда ругаются на меня, если я начну ругаться, Берсер, я становлюсь точно таким же, как вот этот отщепенец, который ругается. Зачем? Необходимость моя ни с кем ругаться. Я давно подозревал Хасан Арсеновича. Да. Арсеновича, давно я это подозревал. Сан накъост Геннадий не дайна. Ой, Геннадий, хӀокху накъосто хьуна дена а ма боху, нанна а ма боху, хӀара а ма боху, хӀара а ма боху аьлча. И гӀорта хьаерзо дог ца догӀуш, ну, ему лень было повернуть шею. Иштта охьатаьӀа алар, со хьаьнга баьлла ца хаьа шена ваза. Цундела нет необходимости ни с кем ругаться. Всё хорошо, Хасан, Дела реза хуьлда хьуна. Шу со марак йолуш ву. Ругаться ни с кем не стоит. Ну, всё-таки Арсанчо осудить вича хӀун дара те вайша, Хасан? Не, не, вы друг друга, Единственное, последний вопрос, Ален Даллас. Да, да. Квартира ши шо хьалха дӀайоьхканера, правильно? Нийса хиларис. Хьа, Дела да, Арсанчо, а ты ца оьшу вопрос задавать. Да, где-то 2,5 года, 2,5, ши шо ах шо дара дӀайоьхкана. А, ну ты никакого отношения уже не имеешь к этому, да, всё. Абсолютно, конечно, поэтому я сказал. Совпадение, что твоя квартира находилась в этом доме. Нет, Санчо, нет, Санчо, вопрос касается, кто, там же прочерк стоит вот в этих списках. Я весь список посмотрел. 112, все квартиры. А именно первое подозрение, когда мне появилось, смотрю, прочерк стоит 112 квартиры. Я пошёл и сказал начальнику, и что, милости, что, ца хаьа шена, говорит, понятия не имеем. Потом уже эта версия появилась уже. Это. Поэтому, конечно, я никакого отношения не имел. Ален Даллас, нам ни в чём не надо оправдываться. Арсанчо опасный человек был. Подозрения не возникли ещё? Охша сон войш, бегшин войш, то есть лично со знакомством цхьа вац, я просто сижу, слушаю, для, на уши ладугӀуш, мне просто интересно, хӀун дуьйцу кхара, кел хӀун дуьйцу. Тас болчара сочиняет, когда начинает там басни сочинять, там, мила вара иза, Андрей Иванович Крылова начинает многие сочинять там басни, мне, естественно, не нравится. Что там чат, что вы не знаете, что ходили по всем сёлам, по всем сёлам с тетрадями, куда записывали всех участников боевых действий, которые подлежат, да. Любой чина хадуш цига бу хили, Дагестана хили, хӀунда аьш битта. Любой юрта хат, харкъе. Нет, я тебе говорю, социальная необходимость, я кому-то вешать лапшу на уши, не абсолютно никто не. Ас хьуна сайн гинарг дуьйцу ду кху. Лукас, ас сайн гинарг. Сайн гина долу тетрадь дуьйцу ас хьоьга. Со хилла цу, аса накъост цу чохь масхада волчохь бала. Мой товарищ. Тетрадь тад гина суна. Совет. Нах гина суна. Кхетта, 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 кхетта. Цхьа секретная операция яцари, блядь. Дика ду, дика ду. Дика ду, дика ду, кхетта со, кхетта. Надо сейчас подождать, Далласом мы его сейчас во всех смертных грехах обвинили. Ну, Луис, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Батал Шишан. Люка уса, Люка о, без. Дукха суна любой чина хариш. Дагестана бахана, уьш цара лечкъа ца дора, открыто дон, хвост воца деш. Любой юртахь хара уьш мича бахана, любой юртарчара. Уьш бан муьлш бу? Шен цхьа начитанный, грамотный хилар цхьа тӀелхаш хӀун дуьйцуш? Люка, цхьа секретная операция ма яра, мича яра, но хьалхарчара тхан. кепекаш хьа а эцна, дӀа чухаьхкина. Ну, собар де, Дела да, уьш бан муьлш бу а буьйцуш, да, объясни людям. Ваххабиш бу. Сулейманов ву цхьаъ, Сулейманов ву цхьаъ, Сулейманов ву цхьаъ, Жамбулат. Сулейманов Жамбулат непосредственный участник ву, 100% живёт во Франции на Кефирских холчах, захватывал административное здание светских судов Чеченской Республики и устанавливал там шарифат грёбаный арабский, террористические законы. Да. Чу боьлху, видеош ма яьхна цара. Открыто, да, операция ма йина цара. Пасе хьайоккхуш ву хӀинца Жамбулат, хьийза ма вел, ма вийца. Нийса боху, Санчо, нийса боху. Ма нохчашка маршалла ду, батал шишанеш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва маршалла. Кхин Сулейманов воцург цхьа хилла цигахь, Дела ма. Дукха нах хилла, Басаев хилла, Басаев хилла, хилла. Ахмадов хар хилла, Бараев хар хилла, Удугов чу ца вахана. Удугов не дурак. Удугов не дурак. Да, иза массарна хууш долу хӀума дац тхуна, секреташ ду, цхьа секретная операция ма яцара ду. Цхьа аш хӀун битташ ду. Да, Масхадов са ша беш бандиташ бу уьш, барон. Я призываю, короче, цаьрга герз дӀадаьккхина, чу бохка нах беш, нах бу аьлла. Масхадовс официально обвинить бина хьуна уьш. Просто Масхадовгахь нуьцкъ бацара, это, хӀокхаьргахь нуьцкъ а бара, герз дара, долларш дара, Березовский, секретарь Совета Безопасности, вац, самый лакхара структура ю шуна, полный госбезопасности, директор, вац, цуьнга телефон яц, Ӏаш бу хӀорш. Алло, Борис, ну, блядь, Казбек бизнес тренер пришёл, чё ты? Чё, чё, чё? Волуш, важа вогӀу, веш волуш. Представь, кассетах до, всему миру джихад добить, кассетах 2,5 миллиона долларов хьадоьхуш волуш. Ну, Казбек бизнес тренер пришёл. Ты чё, нас кинул, как лохов, бохуш, лохи все мои. Там миллион я, да, 500 я, да, я, это, тоьаш ду шуна. Удугов ву шуна, представь, звонит секретарю Совета Безопасности России. Террорист звонит. Удугов. Просто ойла е шо, биди, бля. Йо, хьа йо, йо, бля, хӀара бидаш цӀан бахьаьча. Цхьа бидаш, бля, ЖовхӀарина тӀе хьоькхуш, цхьа бидаш Масхадовна тӀе хьоькхуш. Иза бидал валлан, шаьш ветар ву и Масхадов. И Дудаев ву, бля, хӀара биди машта шаьш гондахьа лелаш, цаьрга кӀел а кхоьссина ветар. Люкас бохучунах тешал до. ХӀокхаьрга шайн цӀа гӀо, шайн цӀа дан деза жихӀад аьлла волу Леча вийнарш хӀорш бу. Леча Хултыгов вийнарш хӀара пришман догуш ду. Свет дӀа а еана, как по сунне пророка педофила Музмаги. Хьан вуй а ца хууш, свет дӀа а еана, представь, даш тӀе герз тоьхна. Цхьаъ таг яц боху со тӀехуттучуьнга, милла а вала. ХӀинца юха а хӀара мо хьекхачу веана вуй? Люкас аьллачунах тешал до, нахана хаьаш дара, Масхадов реза воций хаьаш дара, хаьаш бахана бу уьш циге дуй, нахана хаьаш дара дуй, нах реза бацара, баханаш бахана-кх циге. Иштта дара, бакъдерг аьлча. Бацара, цхьа секретная операция ма яцара иза. Вообще шайн луъург вуьйцуш вара, дукхахберш ца бахара цига. Но цхьа хӀума ду циге, циге цхьа 1000 таг цига ваханехь, 2000 таг цига ваханехь, дин нохчийн къоман чу тӀом бан бакъо яцара цхьанний. Хьабеха безаш хиллера, по законам, мировым законам нужно было попросить выдачи всех этих мудаков. ХӀун нохчийн къамо дӀалур бацара уьш шайн тӀе бомбанаш ца еттий? Дера лур бара, а? Шайн цхьана метте бохку аьлла. Лур бара дера? Дела да, по моим, суна хезна хӀуманашна, и шайолу жамаӀат, эца движениена реза яцара аьлла дара, Басаеви, Хаттаби. Они это царна реза яцара цхьацца жамаӀаташ дон. Ну, Бараеви, Бараев жамаӀати, Важара, Ахмадов жамаӀати, кхин жамаӀаташ дон, чӀогӀа реза йолу цхьа чу яхар. Бараев йоккха мудак яра, наркот яра, таг а яцара. Бараева, нохчийн байракх улле охьабохкуш, подвалаш чохь гӀазкхийн зударшна тӀехь уьрш хьоькхуш, мудазон яц, и кассеташ юхкуш йолалелаш, мудазон яра, наркот грёбаный. Подвалаш чу нах бухкуш, нах лечкъош, уьш бухкуш. Шу паймар санна барыга, который людьми торговал, ихний пророк торговал людьми. Барыгой был грёбаный. 112 глав продажа рабов чохь. Иза мудак яра Бараев. Баккхийчу нахана тӀе мохь хьоькхуш. Котам грёбаный. Кхетий? Стаг боьрша яцара Бараев, террорист грёбаный. И волчу хенахь те жил, цу хенахь вехаш вара хьо. И волчу хенахь хӀара дон, жима вара хьо дукха вагӀа дон. И волчу хенахь со вехаш хилахь, цунна дӀабаьшшар бара, улла жилет царна, хӀун бара бира цара? ХӀун бара? Царна реза боцуш бу дукха бара-кх царна, цара байара-кх, буьйсанна чу лелаш, шайн паймар яц грёбаный, цунна суннатехь, байина-кх цара шайна реза боцу нохчий, буьйсанна чу лелаш. Байина, ямарт царна, ямарт еш байина, Масхадовна йина ямартлонаш цара, Масхадов эккхийта гӀиртара уьш. Нохчийн къомо хаьржина волу куьйгалхо вуй, и ирхвохийта гӀиртара. ГӀиртара. Не, дело, я просто хочу догнать. ХӀунда дийцича хьо ца чӀогӀа стаг хета хьуна, я не пойму. Ца, берса, со чӀогӀа стаг ца хета суна, просто уьш пидораш хета суна. Астагфирулла, астагфирулла. Ну ладно, уьш хуьлуьйту, мы это ПЗРК-ш хета суна уьш. Хета суна, со чӀогӀа стаг, суна царал со дӀаяьлла хӀума йоций хаьа суна, берса. Цара дина долу оцу нохчийн къоман айса зе ца диний хаьа суна, уверен ву-кх со. Сайн къамелан бало бух бу сан. Цара оцу къоман зе диний бало бух бу сан. Это мудакийш бахьанехь, эзаршкахь десятки тысяч наной билгӀаний, церан кӀентий лаьтта бохний хаьа суна. Оцу мудакийш бахьанехь. Это царна ахча дезар бахьанехь. Миллионами доллар ахчанаш хьаоьцуш, Ӏийна бу-кх уьш ФСБ-гара. До через всю Россию багажник чу бохуш, нах хьакхуьйлуш, кхаьрга дӀалуш, кхара шаьш балийна бу уьш бохуш, цу ФСБ-но аьлларг дуьйцуш, юхане уьш съёмкаш тӀехь, уьш боьлхаш тӀе лергаш до, кӀелдаш йохуш, и кассеташ йохуш, кхетий хьо, иза ахчанаш до. Иза къоман тӀе бала беана мудакий шу-кх уьш шаьш. Имма хаьа суна, берса. ХӀинца ахь со и санна, уьш санна мудак ю аьлла, бух бала бе, тӀаккха со уьш ерг хуьлуьйту. Да, да, я лично о тебе как бы ничего не знаю. Вай муха не знаю, хӀорангахь папка бац шуьца? ХӀа, соьгахь бац, цхьаьнгахь хила тарло. А, дӀакхача аса, боху генахь ву. Пенсехь волу дерг ца баьхна. А, кхаьчча, рано или поздно поступит. А, берза, а пенсехь числится деш ву, цундела досье дӀакхача аса. Цаьрга со хӀинца пенсехь вац аьлла, тӀаккха дӀаалахь цаьрга, пусть они пришлют мне. Вай аравала ма веза, официально аравала веза, хьайн табельное оружие хӀума хьаоьцу, хьайн позывной хьаоьцу, юха аравала. Хорошо, всё, ладно, учтём эти дела. Просто царна папка собирать деш, ла. Да, берза, со мила ву ца хууш ву-кх вуй. Никогда не занимался. Дела дац суна хьо мила ву. Вайшимма цхьа къамел дина дагадогӀу хьуна? До, до, до. Кхин Дела да, оццул сов даьлла хьо мила ву ма ца хаьа суна. Ма хьуна хаьа вахьа хьо, дон. Вай, зачем? Цхьаннех доцу, спецагент, цхьана дӀалуш, цхьа левый даннеш, цхьана, собар де, со цхьа спецагент вац. Доча целый репортаж еш. Ца оьхуш, Ӏаш дац шу, цхьа, цӀердаш хьийзош. ЦӀерчаьрга чу ца оьхуш, сунтхошка оьхуш, мудакийш, сунтхошка оьхуш, Ӏаш яц шу? А? Шайн йоӀ цӀе ялий, доьзал ца балбе бохуш. Кхетий хьо? Мудакийш еш, майрра. Массо а Ӏуьргахь яц шу? Шайн пайхамар бохуш, шнийр санна. Шайн лично, блядь, шайга, блядь, тагица долу хӀума шайн ца листелча, иза доьзалш, да, нана, йиш, вас, массо а Ӏуьрга пӀелгаш Ӏуьттуш юьйлал лелаш яц шу иза? А? ХӀокху хьан юьйлал листий шайн хӀума? ХӀокху арахь ца листало, ца листалой? Арахь нуьцкъ бац, ба, хӀунда бац, хаьа? Дошу, гӀазкхашан кӀелахь, гӀазкхашан кӀелахь йолуш бу шуьгахь нуьцкъ. Иза гӀазкхашан кӀелара дӀаелча, шу хӀумма а яц. Хьалакхвеш чохь яа хӀума яц шу цигахь цхьаъ, и тӀера гӀазкхи дӀабоьлча. Хьалакхоьхьча охьаяха хӀума яц шу цхьаъ. Делла, ещё раз говорю, мохь дукха хьоькху вай, абсолютно хьоьга цкъа вайшимма къамел дина, кхин хьо мила ву ма ца хаьа суна, даже знать не знаю. Со мел гена ву хьуна хаьа. ХӀинца вай хьуна де а ваьлла, Хьаста, иштта, тохчу дуьххьал веана ша бохуш, берца дуьххьал ву ша кху чохь. ШолгӀа де бер дуьххьал. Дуьххьал, собар де, да, лета. Дуьххьал веана ша кху чу бохуш волу. Собар де, берца, цхьа минута собар де. Дуьххьал веана ша бохуш волу. Алле, ма доккха хӀума ду. Хьаста, хьо чохь ехк йолу цхьа мудак дуьххьал ю ша кху чохь баьхна. До юкъа яллаза йолу репортаж чохь хӀун дийцина хаарх цунна, багара, эца Ӏуьргара, деларх цунна. ТӀаккха ас хьо вукху цу юкъа вуьйцуш, ас хьо дӀавазор ву список юкъа. Хьо сан цӀерачаьрга, короче, сан цӀернаш охьатеӀош, сан цӀерачаьрга, сан цӀернаш принужда. ХӀа-хӀа, со вац цунна, со вацара хьуна цига ваханарг. Хетий? А хьуна мичара хаьа, юкъа яллаза йолу репортаж юкъа дийцинарг мичара хаьа хьуна? ХӀинца гайтина, хӀинца муха гайтар ю ца хууш Ӏаш бу уьш. Сан действеш ца хууш Ӏаш бу. Со непредсказуемый ма вуй. Аллахьина ма ца хаьа, ас хӀун дийр ду. Хетий, ас хӀун дийр, соьгара хӀун дийр ду ца хууш Ӏаш бу. Нервеш. Абсолютно хӀума хууш ма вац со. Мне дело до тебя нет. Ас хьо ца вуьйцу, берца, со хӀинца доху персонаж вуьйцуш варо чу веана. Ши шолгӀа де бен дац ша кху чохь волу боху. Сан цӀахь, сан цӀернаш буй, цаьрга хӀун дийцина, цаьрга хӀун дийцина хаарх цунна. Ву дуьххьал чу ваьлла волу хӀокху чу. ТӀаккха хӀокху чу простой иштта, цхьа тӀех волуш чу веана таг воцу, и цо гойтуш ма дуй. Хетий? Со, в чём там проблема? Йолчу репортаж чохь хӀун дийцина хаарх цунна. Гайтина ма яц хӀинца. ХӀинца гайтина яц, но уже хууш ду, дуй? А, и цунна хаарх цара хӀун аьлла, сайчара хӀун аьлла, вукхара ша дика хаарх. Цхьанна гина яц репортаж, хьуна ца гина. О, Дела возлора яц, цхьана адаман гина. Пока и соьгара действеш, сан действеш ца хууш Ӏаш бу. Ну, сан действеш ас цаьрга дӀа аьлла официально. Аша юкъа яккхар, аса дуьнен мел долу канал хьадалош. Массо а матте йоккхуш. Аша мел бойу нах, аша нахана цӀе яхьийта хӀумаш, соьгахь цхьаъ-шиъ видео ю. Хетий, дера дӀагайта. Аша шуна дуьненах хьожа йоккхур ю-кх шу. Шуна дуьнен тӀехь цхьана пачхьалкхе йогӀу иштта яцара шу, иштта бакъ. И полный тӀе эшкал бац, и туйтар бу-кх вай. Шайолу руководство яц и пыткаш еш, хьа а йоьхуш. И подвалаш юьзчу нах бу, бехк беш, боцуш, насиловать аша нахана тӀехь лелош. Ас дӀадуьйцур долуш ду-кх. Ас дӀадуьйцур долуш ду-кх, и ма-дарра. Это твоё право, тӀаккха цара дийца, а дийца нормально, сика. Цара бакъдерг дийцара суна, хӀума а ца хетара, со Ӏаттийр вара. Уьш ша суна тӀе цӀе кхуллуш дац, до цӀернаш охьатаьӀаш, хӀун яздинг хилли, жин даьлли, хӀун яздинг яьлли, иблис ва, хӀун яздинг дуй. И хӀун къамелаш я вала, жин? Жин мичахь ду вала? Бакъдерг дӀадуьйцуш верг жин даьлла хӀун лохера, видишь ли? Эца цӀернаш аша Ӏад ца битахь, со тӀаьхьарий, короче, кхин бала вер ву боху, сан цӀернаш бац шуьга хӀума дуьйцуш, со ву. ХӀокху Европехь тысячами, блядь, и ублюдкаш ю шу хьаяхкийтина. Шайн хӀума соьца нисдийша, сан цӀерачара шуьга хӀума ца бара. Это, сан ненахошца ца боху, сан тунтахошца ца боху. Это, шу вообще нах е иш. Хьан ца бойзу суна, хьан тунтахой ца бойзу суна, бакъдерг аьлча. Ну, пусть они с тобой решают. ХӀинца сан тунтахой бац уьш, сан берийн нана ю, хӀинца ас боху, я. Вот всё, и дӀадаьлла. Ас боху, собар де, собар де, берса. Хьажа, хьан нойцу, собар де, хьан нойцу, цхьана бахьан битта елча. Хьо сунда ву, например, хьо вуй цу нойцо жоп луш вуй хьо? Я хьан йоӀ юй цуьнан жоп луш? Я этим не занимаюсь, я как кот живу сам по себе. Хьо дӀадуьй, вообще хаттан жоп хӀунда ца ло? Вообще сунтхошка муха ву нойцо цхьаъ дича, вообще нах, вообще дӀаелла хӀумаш хила ца еза и? Вообще цхьа а таг яц уьш? Например, нохчи маьрша баларе, нохчи, например, хьажа, дӀалета шен дай хьо хӀума олуш вацара. Собар де, са бу, собар де, дуьйцута, са йиш маре ю, са йиш маре ю, дӀаволите, са йиш маре ю. Со Нойто дӀабитта аьлча, со уьйтӀа нах баьхкина. Соьга олуьйту ахьа бацахь, са бу, эй. Сан йиш мара ю. Сан, вай, дӀаалийта ахьа, ала ваьхьаш ца хилча, ала ваьхьаш верг муха витиш? Сан йиш ю, цхьа хӀума ца дина, Нойто цхьа хӀума дийцина аьлла, со уьйтӀа нах баьхкина-кх, шу Нойто хӀун аьлла, идите нахрен эр дара-кх ас цаьрга. Аша хӀун юьйцу, дӀайоло уьйтӀар бара. ВилагӀа вай цаьрца лист бара, сан йишик бара, кхин хӀума ала, ас дӀанисвар ю шу шаьш. Нохчи маьрша бац кхин ала. Кхин бара сан уьйтӀа ма юьйлаш, пришман дохуш аьлла. Шу шайн нах я йиш ю аьлла. Делла, хьан баттахь саца, хьан йиши керта баьхкинчу. А, берса. Сан бат шу Аллах боху. Шу Аллах боху, шнериг сацалуш яц сан бат. Шу Аллах боху, шнер яц. Собар де, хьан йиши керта Аллах боху, шнер и, берса. Шу шеф вац. Шу шеф вац. Эй. Астагфирулла, аузубилла, аузубилла. Жин даьлла, берсарен чу. Не, лично ахь бехк буьллу, ниет баьккхинча, дӀа ца до, берса. Как раз таки, массо а тӀехуьттуш баларе, хӀуман. ДӀадерза, шо на, хӀу де бо. Шу вообще лартӀахь йи аьлла, урам, юрт, мохк тӀехуьттуш балахьара, цу уьйтӀа йоху цхьа а яхьар яцара. Шу и сурт тӀе нисделла нахана, тӀехьа куьг туьйху, чу йоьду шайна-шайна тӀе ца хилчахьана бохуш. Лулахочун туьйхучу ца хилла вай дайша харцо. Не то. Не то, что гергара нах, иза вай дуьйцу, лулахо вац, цуьнца харцо йоьдуш ца хилла вай дайша. ТӀе а хӀуьтту леш хилла и лулахо бакъвалахь. Балтаьца ца еш, кхетий? А иштта далахь шайн пайхамар бохуш, нир яц цо леллина лелош бу-кх. ХӀокху пайхамар бохуш, нир ван ма лелина иза. Чу лелхаш буьйсанна байа а бойуш, церан доьзалш дӀа а буьтуш, царах лайш беш, зударий бухкуш, барриг хила ма ю кхе пайхамар, те боьрша йоцуш йолу хӀума. ХӀорш ю иззаш. Кхеран цхьа а принцип яц. ХӀинца представь де, суна цхьамма зе динера аьлла, со вогӀа а вахана, церан тунтахой, ненахой тӀе кхийча, церан цӀече ги оьхуш, тӀехь хача лело стаг хетар яцара суна со. Шу меца цхьаьллиг цхьаъ, и хача хилчий ца хилчий стаг яц шу. Это. И Ӏарбой халачаш тӀе йо езаш хан ю шу тӀекхаьччиг. Шайн халачаш тӀе йоха. Аса Дела возло, цхьа де догӀурам догӀунаш шаьш. Нахана уьйтӀа хуьттуш, нахана меллин проблемаш я. Цунах жоп дала деза догӀун шу хӀора нохчашна хьалха. И гӀазкхий чуьра ара а бойла дӀабохуш. Аш хӀу ди, шу мича гӀур ду? Шу мича гӀур ду, алиш? А? Шуна нохчаш дагадойтур дац моц шуна? Хьан ваьлла хӀокху опущенный бохуш, дац? Чуьра ара йолла йиш йоцуш лелар ю шу проституткаш. ХӀинца ду шуна и де. Дела да, хӀинца ду-кх. Момента море тӀекхочур долуш хӀума ду-кх. Момента море. Шу мича гӀур ю, эй, шу как раз таки цхьана европейский пачхьалкхо тӀелоцур ма яц шу, хӀунда лоцур яц хаьа шуна? Шу полностью, короче, нах шуна дӀа чу деттар ду заявление, шу мичча йохчи отозвать дина, цӀа ялур ю, иза тӀехьа бетташ, мира а болуш, иза кеманаш тӀе юьрташ. Это шун как раз таки доказательство хир ю, шу цхьа а цивилизованный пачхьалкхехь Ӏан йиш йоцуш хӀумаш ю. Шу йогӀу меттиг хир бац. Шу нохчий санна тӀелоьцур ду моц шуна шаьш дӀадогӀу-догӀуча, да? Как раз таки шариӀат, бурикъат долуш, Россия гӀур ду шу подальше, под русскими. Церан шлюханаш хила дӀалела. Я и шайн бусалба вежарий яц? Ӏарбой, оцу цигахь цара а йийр ю-кх шух иза лайш. Я гӀазкхи лайш хила лела дӀайойр ю шу, я Ӏарбой лайш хила лела дӀайойр ю-кх шу. И ю-кх шу судьба. Иза а шу нохчаш дитахь дагахь, мичча дохчий. Ну, суна ца хета шу нохчаш дуьтур ду аьлла. Ас-м дуьтур дац, шу сайга далуш дерг дийр ду-кх, шу ца дита. Дела возло дуьтур дац. Аша мел лелийнарг шу жо, сайга далуш кепара зе дийр ду-кх, шу мичча пачхьалкхе догӀу, кехаташ яздош, цига дӀа а оьхуш, массо а церан спецслужбаш, церан Ӏедалиг, да, хӀорш хӀун деш ю шу кхузахь бохуш. Это. Шу юьтур яц шу нохчаш цхьана меттехь. Бат, ол бат, бат, бат дӀа а къевлина, Ӏийна 30 лет, о бидал до, дӀакхойчу вай бат дӀа къовла. Бат дӀа къовла, хӀай, хӀокхаьрга еке еза, это, хӀара къам бидал доьллан бо. ХӀо хӀорш еке езаш ю, нохчаш шайн бат дӀа къовла езаш ю. Абада, аса дойчу. А? ДӀакъевлина шун. Ахь хьайн бат дӀакъевлича-м хир дац. Представь, деш. Цхьамма таг бат гӀаттина, цӀа мел лег. Вообще, хьан нах хьакхалуш боцуш, нехан нах бац. Нехан нах ма бу тунфан. Церан уьйтӀа кхуьйцуш била хӀинега. ХӀин шайн ден дакъа декъа деш. Шайн ден дакъа де, дера ма йолуш, елла бале. Дера ма йолуш, елла ма яккхи проституткаш шу я. Дезал цӀа бала бе. Оха насиловать байтала, дезал цӀа бигит дезал стаг. Хьовсийша сан дезал кхуза дӀабиг бале. Аз бале тӀаьхьа чу юккъитар ю шу проституткаш бале. Дагадеанарг даже дац. Сан доьзалан бугар бац аш цхьана меттиг шайн нир яхчи а бале. Шайн нир дӀаеттар ю-кх аша, сан доьзал хьовсийша просто. Цунна зе дан и дӀабиг. Сан доьзал хаза нехан санна кхийш бу-кх иза. Просто гудок бац, просто гудок тӀе таӀачарна 2 минуты Ӏедал ду хьадогӀуш. Ша боьрша тагийна хьовсийша. Аша бакъдерг, аша гӀуллакх дина, суна хӀинца со паргӀат ву. Аша паргӀат ваьхна, хӀинццалц сан ларбан безаш бара. Представь, даш, мел кайф вала. Просто гудок бац, я таӀа, 1,5-2 минуты. Ши наряд полиция хьайогӀуш ю, и нир дӀаеттитар ю шу. Проститутки гребаные. Иштта-м Аллах реза хила шуна. Шаьш бо-бо ма, шаьш хаа ца ховш, шаьш вообще гӀуллакх ма до аша. Это, шаьш деш дерг нис босне йо доьршин цхьа дика. Я кайф вала просто. Вообще сагатта оьшу тахан дац. Это, если цхьа жимма накопиться дина, хӀумаш листа, листа. Вот это душа. Ублюдки гребаные. Европе аш хьаяйтана, шаьлш валли, цхьана яхьар вукху яхьа кхаччалц ара хьокхуш ночу. Это, цхьана яхьар вукху, хьо Европе аш Ӏийри болу бакъ дац шуна. Дика ду аш сам болуш болуш. Дика, дика чӀогӀа дика ду аш сам болуш болуш. Сам бохуш бу, болуш бу аьлча. Шу кхуза хӀун дохьуш яьккхина, вай охьадуьйлур ду шуна. Это полностью фильтровать, отфильтровать яйтар ю шу шнуриш. Нохчи балан тӀе хьа а йохуш, нохчи ю шаьш бохуш, хӀара суьйли, хӀара чу еана султан бохуш, шнур санна цхьа Ӏарб вай, блядь, цхьа, блядь, кумыкш, татарш, цхьа шнуриш ю-кх, представь, Европе яьккхина, нохчи къоман гӀуллакх хилча. ХӀета нохчи къоман репутаци бийттуьйлуш, юьйлалелаш. Кхуза да нохчи бистхилахь, шаьш галовкаш боху, бу боху, даккхий къам йолуш шаьш. Баккха шаьш таг боьрша йолчу, цхьаъ связи ялийша, мила ю кхузахь галовка бохуш? Шуьга хьан бохуьйту галовкаш? А? Шу хьенан галовкаш бохуш лелла? Цхьаъ связи яла таг я яц шуна юкъахь? Муджахиды пущенные. Единственный, цхьа вариант ю, шу вижен волуш, ши цӀий хьалха ваьхий цхьа хӀума дан. Вуьшта аша никъ дийр яц, я йина меттиг бац. Дера бац? Дера бац. И ю-кх шу уммат. Опущенная умма. Ямарт, кӀелонаш. Тепагалш ю-кх шу шаьш. Все до единого. Шайн дин чохь дерг ма дара, цхьана къоме, кхечу къоме дӀа ала, тхуна ма чохь петушиться дан чӀогӀа тӀе вуй шу. Вуьшта лежача, иншалла, шаьш йоьрий шу. ДӀа алийша шаьш йоллуча кефираш. Цара йой, ца йой, ала шаьш йоллу махкахь бен. Тхо деш дац шу законаш, шу низамаш, шу конституциях. О, йойур ю шу ала цаьрга. Ша боьрша таг йолчо. Цхьа иштта хьалала те шайх, хлеборезку, цхьа объявление еш, юьхь ду Ӏалам шу, вай хаар шу цхьа таг йоцу, цхьа ги, цхьа хӀума. Алиш? ХӀинца цхьатта дийсселлаг, юьхь ду Ӏала, кхин хӀума ала ца яго, кхета бехк вала гӀерташ, сан цӀе вел. Хьоьза, хьоьза. ХӀун до? Хьоьза, юьхь хьоьза. Ду Ӏала, хӀума алар доцуш, а до, полици кхайкхам ву до, цхьайна. Ас киснар ши куьг хьала ца доккхуш, любой Аллахьан лом дац, цунах опущенный ливийца йоккха, светский ливийца. Хьо ерза, хьо ерза, хьо ерза, хьо ерза. Хьо мича Ӏаш ву? Саба, хьо мича Ӏаш вала? Хьала тойж, да, Аллахьан дуьхьа те, хьала. Хьо мича Ӏаш ву, дийцахь соьга? Хьо мича Ӏаш ву? Европе Ӏаш. Хьо шариатский гварди йолча, шариатский гварди йолу меттехь ву хьо? Собар де, хьо ваде, полици кхайкха ма вуд хьо. Цу вад ца вор со, ца вор, ца вор. Собар де. Собар де. Полици хӀума а мегаш дац, дац? А хьо борша юьхь дуьхьал. Хьабар де та, хьабар де, хьабар де, цхьа хӀума та. Хьай камера хӀинца, хьабар де, хьай камера хӀинца хьалала те, хӀинца цо чохь нахана гойтуш. Хьо хьанехь, минехь ву, хьо сан головка боккхуш вогӀуш ву аьлла. Хьан латех со хьоьга кхана хьоьжуш а. Хьо тагги? А, хьо тагги яц, яц. А, соьга полици гонда вайта боху, бо, хьо таг ма яц, хьайн боьргай. Хьайн боьргай тагги. Совесть хилийта, хилийша. Совесть. Совесть хилон, хьо, буто вуьтур ву вай, со кевне Ӏаш ву. А, сабар де, хьо, хьан ву со вообще? Ас полици кхойкху ца кхойкху, хӀора догӀна, хьан вала? Хьо буто волчу вахнина, буто волчу вахнина, со волчу вахнина ду. Хьо, хьан вала? Ас полици кхойкху ца кхойкху, хӀора ду, хьо со дӀавойту ца войту. Хьан кадала, хьан цхьаъ дера, но са кадала, хьо со дӀавойтур вац со. Ас сай кадоле, со дӀавойтур вац. Хьан полици яц, хьан вала, хьан волчу, хьан со волчу, хьан вала? Хьо цхьана дийр ду бохуш вуй, хьан вала? Хьан вала, хьан таг вала, хьан вала, со волчу. ХӀун ду Ӏадита? А, хӀун дац шу гезаре юй, я ши къамелаш еш яц, хьо Европе хӀун деш аш ю газа? Хьо Европе хӀун дан еана ю? Хьо хӀун дан еана ю Европе? Хьайна яц ца етто, цхьа нохчо бохуш къамел деш ю. Цундела со мича ваьлла-кх хьан вала? Буто витан, буто, со буто, мелла, воккха, вон. ХӀинца сабар де, со ада. Со сих садаккхий, им садуьйцу, садаккхий. Шу гезаре хезча, шу гезаре хезча суна акх. Но доху суна, кхетий. Биза цем чу кхочуш ду со. Хьан вала, хьан вала, ла вас, хьан вала, хьан вала, хьан вала, бас, и къамел ца я. Хьан вала, хьо таг вала, хьан вала, ас мича ву дийцинарг? Хьо, хьо, хьан вала? Хьан вала, бас, и къамелаш ма яй. Витара, витара, цхьа ма лета, витара. ХӀокхара, хӀокхара, хӀокхара еана йолу муджахид боху проститутка яц, сан неӀ ца тухуш, дистаьа дойш суьрташ тӀехь дӀайогӀун ю. ТӀаккха Ӏедалиг дӀа телефон тӀе Ӏовсал орша, сан адрес дӀасхуьлу лам, хӀара яц, Макалов бохуш, нир яц, цо ахча а делла, яйтина ю ваша тириш. Ваша цхьаъ еана яц. Сан неӀ тоха ца яхьаш, сан неӀ тоха, Делан дуьхьа ца тоьхна цо сан неӀ. Делан дуьхьа ца тоьхна цо сан неӀ. А ерза, е проститутка, блядь, пидорас, хьо ма яра. Дика ду, а, пидор. Со чохь балха ца вуьйцу, хьоьжуш Ӏаш ву, хьан муджахид боху пидорас неӀ ца тухуш, сурт даьккхина дӀаяхана. Хьан муджахид неӀ ца тухуш дӀаяхана, ас неӀ тоьхехь, ас, блядь, зуда чӀагӀдина хир дара цунах. Кхетий хьо? НеӀ тоха еза. НеӀ йохуш, неӀ тоха еза. Суьйранна ара а волий, тахана ара а вер. Шу и къамелаш дан дезар ду шу, и къамелаш дан дезар. И къамелаш я езар ю шу, и осал къамелаш дуй? Дан дезар ду. Кхин шуьца кхин мотт бийцийла дац. ХӀа, хӀа, шу я кхин мотт бийцийла дац. Шуьца вообще на мотт бийцийла дац. Шу нохчий дац. Не, ветеран, хьо саг тӀе вогӀа, хьо воккхула, хьо са, со, со. Ветера, цхьа хӀума хаттийта, ветера, цхьа хӀума хаттийта, цхьа хӀума хаттийта, ветера. Хьо шу шабадеш, шу нохчий уьйтӀа ваьхча хенахь, уллехь полици йолуш уьйтӀа а доьдий, нохчаш хӀума луьсташ, нохчий снимать бо аша уьйтӀа уллехь полици йоцуш. А? И цӀенчера уьйтӀа ваьхча хенахь уллехь полици йоцуш йоьду шуьш нуриш. А, лом йо, йо. Хьан ерза еш нир, шу нохчий уьйтӀа доьдучу хенахь уллехь полици йоцуш доьду. Хьан ерза еш нир. Хьо ладугӀуш и? Хьо со хезаш вац цунах, сайн звук дӀаеано. Хьо нохчий, и цӀахь болу нохчий уьйтӀа ваьхча хенахь уллехь полици йолуш ца доьду шуьш нуриш? А, проституткаш? А? О, тӀаккха шу хӀу, Европехь нохчий шайн террористаш яц аша хьаяхкийтина? Уьш дӀанисваш шайн Ӏедалиг ала ца деза нохчий? Цхьа хӀума алийта, Халиф, цхьа хӀума алийта. Со кхузахь, со кхузахь лелаш. Тхайн нохчийн цӀе дӀакхоьхьуш ву со, узбек валах. Ӏарбо нисвелча курт хилча, нохчийн цӀе хьакхоьхьуш ву со. А, ну, сайн нохчийн цӀе дӀакхехьа езар ю со. Ас сайн нохчийн цӀе ларъе гӀерташ ву со. А шу суна хӀун ю ца хаьа? Шу кхин хӀун ю? Хьо, хьажа, накъост, хьо вуй хьайтар. Цхьа хӀума дийр ду бохуш волу, буту а давит, и волчу цунна урса кхац яц. Со волчу хьан вала хьо? Кхиниг ца вайчу, хьо вуй хьо цхьа къамел деш ма вайо? Хьан вола, а кхура дон, со мила ву вац. Хьо хьай именно, хьай цӀарах къамел деш ма ву, хьан вола. Со вадар ву вац хуур дон акх. Но вайшам къамел дийр дац, хьан веача дуй, а хӀара бар, важа бар дийр дац хьуна. ХӀунда аьлча сан дог догӀур дац хьуна, хьоьца къамел. Буйнаш бирш дац, дог догӀур дац хьуна. Ас кхеча агӀор йист йоккхур хьуна. Хьан вола, хьо куьллехь, дуккха нохчий ю боху, нах йоцург шу я. Царна со ву я хаьа хьуна. Гайгина хьуна. Цхьаммо ма, цхьамма ма ца улу. Хьан юьлийша баса, цхьаъ хьан йолийша? Шинца кхаьнца летам, хьаллера хьал дацарс. Хьан йолийша цхьа хӀума? Хьо хьайн нохчалла дӀакхехьа стаг хилахь, со сайн нохчалла дӀакхехьа гӀерташ ву-кх. Хьо хилахь стаг. Кхин нохчий шен нохчалла дӀакхехьа гӀерташ волу стаг Ӏадвитахь. ХӀетахь шен нохчалла дӀакхехьа гӀерташ волу стаг вуй, хьо Ӏаьрбо хӀунда вацарий, Ӏаьрбой гӀиллакхаш хӀунда дацарий, ваха хӀунда ца теарий бохуш, и шен нохчалла дӀакхоьхьуш ву и стаг Ӏадвитахь баса. Лелар ю шуна, Европе хьан ю шуна, хӀара хӀумаш хӀара цӀа хьан ю шуна. ХӀунда аьлча цхьа нохчий кхетам болуш бевлла. ХӀунда аьлча дино эгӀа а дина, цхьаболу нах гӀазкхаш бохкабелла, церан баха меттиг яц, царна хаьа, шайн истори цӀена йоций. Ша лелийнарг хаьа, ша боьхалла го цунна, ну, цхьа нохчий хаза шен цӀена истори йоцуш, дӀавоьдуш волу стаг вац. Цунна дан къамел хуьлу. Цунна кхидӀа лелийла хуьлу, цунна дуьйцийла хуьлу, но хӀокху стагана хаьа, ша шен къоман динарг, ша мел боьха хӀума хилла, ямартло хилла, и истори дӀа ца яккхало цуьнга. Ша лелийна хӀума дуй, вот, ша ямартло, теш, бехк, вохкавалар. Цунна важа стаг ца веза, хӀунда аьлча вукхунна къамел дойла хуьлу. Но кхунниг дӀа ца яккхало цуьнга, и ручка хьакхар дӀа ма ца йолу, хьан боьхалла юй. Стаг ма ца хилла хьо, хӀунда аьлча ты всю жизнь прожил таким, хьоьх цхьанна дийнахь раз а стаг хуьлийла ма дац. И до тӀехьа дерг дуй, а до телларг хьан дӀа ца болу. А дӀахьийза нах кӀелкхиссар, ахьа мотт беттар, нах дӀакхийтар, ток еттар, дӀа ца долу. Нахана хаьа, хьуна дицдалахь, хьуна хьан юхаволийла доций хаьа. Со дохковаьлча, ахьа цхьа стаг хьийзийна, хьан эца наха хьо вуьтур ма вац. Со дохковаьллера, сан нира яьлла, со дохковаьлла, сан гӀуллакх дӀа ца доьду. Со нийса ца хилира, цхьаболу, иштта дӀа ца доьду, и цхьаболу. Цхьадолу хӀумаш тӀехь дина хӀума дац, хьан дӀадоьрзур дуй. Ну, а нах хьийза беш, мотт бетташ, нах кӀел а кхуьйсуш хилча, со дохковаьлла аьлча, доьрзур дац. Шу доьрзур дац. Хетий шу? Доьрзур дац, истори цӀена яц шу. Шен цхьа нохчалла дӀакхехьа гӀерташ, делла хӀара. Цхьа стаг хилла чекхвалур варий те, цхьа са хӀара нохчий хӀума аьлла дац. Стаг ца веза кхаьрна, иштта стаг вац. А, хьо бусулба ваций, хӀара ваций. ХӀуй и бусулба, ле хӀуй? И Магомед хӀуй хьовсийша боьха хӀума. Цуьнан истори просто адам дуй, адамо лелор дац цо, боьха хӀумаш лелийна цо лелийна, но адамо лелор дац. Нохчаша лелор дац. Нохча юкъехь боьха хӀумаш хилла, но боьха хӀумаш леладора. Нохча тахана дуьйцуш хӀума дац, до тӀехьа колючий проволока а Ӏуьтту. Хьийза а хӀуъу до нохчаш, яьсса хӀумаш юй, а цӀена нохчичо ца до. Эца боьха хӀуманна важа нохчий везар ваьлла вац, ва цо эца кадала, эцунна дийр ма ду цо. Цунна везар ма вац. Вай хӀара нохчий муха хила веза дуьйцуш ду-кх. Хетий шу? Я шуьх кхоьруш цхьа сайн хӀума делахьара, цхьа юха а ваьлла, Ӏад Ӏийр вара, сайн хӀуманна тӀехь цхьа майра а ца хилар со. Цхьа сайн Ӏоттаделла, но цхьа къоман хӀуманна Ӏоттаделча, аккха делла, аккха эццахь уже юхаволийла ца хуьлу. Но шу нах хиллехьара, аша чекхвер верг чекх ма ца валийтина, аша теш бехкаш беш дуй. Аша и кӀентий ма ца бовлийтина аша чекх. ХӀара цхьайолу хӀумаш соьмаш ду, аша вукхаьрга кӀел кхуьйсуш, вукхаьрга уьш ларбеш, буьйсанна цӀа баьхкича, мотт бетташ. Нохчий иштта мел дукха нохчий бу вайн, иштта даржехь бу, Европе йойтта хьаяьхкина, дукха йолу хӀумаш гезарий тӀом баьлча йойтта хьаяьхкина, доцахь жамаӀаташкахь кӀуршке гина йойтта, хӀунда аьлча шаьш хьалоьцур юй хи. Ай, жуьлкаш хьагулъелла кхузахь ю, иза шайн хьал лер, и балтат деш, хӀунда аьлча болх бан лууш, деша хьекъал церан дац. Уьш хьалха деш ца хилча, ахь школехь деш ца хилча, кхиниг ца хилча, институт ца яьккхича. Хьуна ма стаг ма ца хуьлу хьо. Хьайн дегӀана, коьртана хьо жимма хало вай хьегна ца хилча бац иза. Иштта нира хила дӀалела кхо. Ахь цхьа нормально делахь, цхьа нохчий гӀуллакх, шен нохчий ма сагатдеш верг. Шуна везар ву, везар вац дера. Везийла ма дац, там здесь доказывать ничего не надо. Иштта хьадохуш ма ду хӀара история. ТӀаккха шу дерг хьо мича ву дийций, хьан дийций, вай мича ву дийций, шу дан дохку шу. И цхьана теш бехк бича дӀадоьрзуш ду и. И вахта Ӏийча дӀадоьрзуш, я цунна дан-нан аьлча дӀадоьрзуш ду и, нохчий хӀума дуй? Дац дера. Аша иштта, нохчий юкъе ойхьазло ялийна-кх аша. И нохчий хӀума дита а дитина, и гӀазкхаш хьалхарш ниръетта деш, Ӏарбаш хьалхарш ниръетта деш, церан гӀиллакхаш юкъа тоьттуш, иштта йина-кх вайн нохчий юкъе ойхьазло. Дош ма дац хӀара. Эццал къам ойхьаздаьлча, къам долчуьра дӀа ма долу. Аша даьккхина ма ду хӀара къам. ТӀаккха до цхьамма вовшийн мийра беттара. Вай мийра бетта, хьавола, дӀавола, вай баха дезаш дацара, дан-нан баха дезаш дацара. Нохчий иштта лелла ма бац. Нохчийн гӀиллакхехь дац. Но шу гезарий юй, яьрча, хӀарамаш юкъадаьлла-кх вайна. Шу хьакхарчий юй, шу нах ю аса эр дац. Яц шу нах. Со ара а ваьлла, лечкъаш ву моьттуш, ара а ваьлла, вола селхана 4 даллалц. Буьйсанна 4 даллалц волавелла лелаш ву шуна со. Дера ву. Суьйранна ара волу шуна, дийнах ара волу. Суьйранна обязательно ара волуш ву шуна со. Ас сайн адрес дийца, цу лагере тӀе а веана, со ара волуш гур ву шуна, мила ву, шайн лаахь следить де схьаде. Но цхьа стаг вогӀий, но масийтта стаг веача, и боьршалла хир яц и. И боьрша доцу хӀума ду. Цхьа масийтта стаг. Цхьа стаг хьа а веана, хьан вогӀий, аккха. Къамел дийр ду-кх вай. Къамел боху хӀун ду? Къамел дан со лууш вац. Къамел дан лууш вац. Цхьана кезаре ю, хӀунда аьлча со волчу нохчи вогӀур воций хаьа суна. Цхьа нохчи волчу хӀун разборкаш ян гӀур вац. Ас нохчийн къоман дина хӀума а дац. Къинош бийлина соьгара, но ас нохчийн къоман дина хӀума дац. Со волчу вогӀуш волу нохчи вуй цхьа, мел дом дита а дитина, соьца цхьа йист яккха и нохчи вац. Иза газа ю. ХӀунда аьлча со гӀур вац цхьа нохчи волчу йист яккха. ХӀунда аьлча эцунца сан хӀумма а дац. Но шу шнирет деш шу гезаре юьйлалли, шу Европе Ӏаш ю, хьаяьккхина шу гезаре юй. ЦӀахь ю, эца Ӏедална болх беш йохкуш ю шу гезаре. Шуна цӀахь вош ма ца везара со. Шу везийла ма дац. Просто дина дӀа ца вигора кхара, ца везийна гуш. ХӀунда аьлча балха яханчарна массарна яьсса хӀуманна цхьанна а ца везара, хӀунда аьлча хьо хьайн дешца чекхваьлла, хьо болх бан гӀертачи хьан болх ца ботара дӀа. ХӀунда аьлча гезарш юкъехь цхьа хӀума дӀа ма ца доьду. Ахь къахьегчи ма ца доьду, цхьа гезаре гонахьа хилча. Цхьа хӀума ца доьду хьан, ахь боьрша дош аьлча, и дош ца дезара цхьанне а. Пайда боцуш даьлла хӀара вай гӀуллакх. Вай гӀуллакхана хӀара къоман хӀуманна сагатдан и канал ю-кх хӀара. Оха чохь ма дийца боху аша нохчийн хӀума, дера дийца. И нохчий ма-дарра дийцчи бен, и Ӏарбой, и Магомед вуй, уьш, и мел боьха хӀумаш хилла. Гучудаккха дезаш ду и. Нохчий иштта хила йиш яц. Нохчийн хӀума дац хӀара. И Магомед, цо лелийна хӀума дуй, ас боху, марехь ю яц а ца хьоьжуш, зударш коча гӀерташ. Бер ду дац а ца хьоьжуш, я гергара ю яц. И нехан хӀуманна буьйсанна тӀелеташ, дийнахь тӀелеташ, шайн гӀамаршкахь хала Ӏаш болу нах бац. ТӀелеташ церан бахамаш тӀехь, цаьргара хьа ца яьккхича, яа мала а йоцуш. Цунна тӀаьхьахӀиттина йолу гезаре иштта. ХӀунда аьлча къа ца хьоьгуш волу стага цо хӀуй гӀамаршкахь, ахь къахьегчи цига хӀума хьалайолуш ма яц. Нахана тӀелеташ, нехан бахаман тӀехь яьхна йолу боьха хӀума яц. Цунна тӀаьхьа а теа, ша цо цхьа пичча хӀоьттинера бохуш, цхьанна тӀулгана вахьа теа бохуш волу нохчичу. Ойла еш волу нохчи вуй, кхетам болуш. Шен цхьа, шен хӀуманна тӀехь чекхваьлла гӀерташ волу нохчичо дийр ма дац. Цхьа молле ладоьгӀу, цхьа Ӏарбочуьнга, Бухарега, Фулейджега, Костекскийга. Шу хӀара гезаре дукха яй вайна хӀара хьехам беш. ХӀун ю, мила ю ца хууш, цхьа нахе ладугӀуш, цхьа Ӏарбаша цхьанхьа яздинера аьлла, цхьа хьадис дара, цхьа аят дара. Вай иштта нохчий лела йиш йолуш дац вай. Цундела вай къоман хилла гуш ду вайн. ХӀара ледар хӀумаш мел йолу вайн юкъехь, хӀара хӀума хир ду. Ну, цхьа 5 процент, иштта даиман олуш ду, цхьа 5 процент къонахой кхетам болу, кхин нах оьшуш бац. И 5 процент кхетам бала болуш болу нах, тӀаккха дуьненан гӀо дезар ду вайна. ХӀунда дуьненан гӀо ца хилча, хӀара гезарш цӀий Ӏанор ду, къоман къа ца хеташ. ХӀокху хӀара къам кӀел а кхуссу, схьа а кхуссу. ХӀорш нах яц, хьанал хьарам кхер дац, Магомеди и хьанал хьарам ца хилла. Дика пример яц вайна. Вайна и Магомедера ца оьшу. Вай махкахь, вай даха нах хила деза. Велли со. Тира, ахьа цкъа шуна сагатдан ца оьшу хьуна. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أجمعين. أما بعد، товарищи мусульмане, демократические десантники, чумные бациллы, удальцега. Короче, нехорошие девушки с пониженной социальной ответственностью. Батал Шишани, маршал душой массаьрга. Ва алейкум салам, товарищ. Маршал. Маршал. ХӀумаш дуй, хӀумаш дуй. Ширвани, сен са ма гатде боху, Ширвани? Ширвани, са даийтина мегар ду, Ширвани, вайза ваьлла. Неизлечимо больной. Нохчийн ма дийца боху вай хьуна, нохчийн дийца волавелча, нохчийн хӀун дийца де, тӀаккха хьуна цхьа коча Ӏуьттуш долу хӀума дац, хӀара Ӏарбой хӀумаш ю, хӀара истори коча Ӏуьттуш, сабар даьннаш аьлла, и истори Ӏарбой гучубаха безаш ма ву, хӀара вайна ца догӀу. ХӀара вай хӀума дац. ХӀокхунна боьхалла гучуяккха еза хӀокхара хаза дийцар. ХӀара аша хаза дийцар, хаза дац хӀара. ХӀара вай тӀелаца йиш яц аьлла, гучудоккхуш ду хӀокху чохь. Суна-м дина довза ца дойзу, дойзучара. Рамштайн, кхечара, кхечара, хӀара гучудоккхуш. Дела реза хила. Нохчийн шен дуьйцуш, нохчийн лардан дезаш ду бохуш волу стаг вац, хӀара боьхалла ца мега хӀара гӀамаршкара. Уьш гуш ма ю хӀара Ӏарбой, шайн махкахь яха нах йоцуш, боьха цара шайн махка лелош дерг, къахетам бац цаьрга, цхьа хӀума дац. Хьо тахана ладугӀу-кх ахь, Нигери, Буркина-Фасо, Чад, Мали, Судан, вай, Сомали, ахь ладугӀу, ирча эхь ма ду Афганистан. Нахехь тарло бахьаш ду, тарло аьлла ма дац. Вай нохчий дай. Хьайн нохчалла дийца йиш яц ахь. ХӀара боьхалла ю, хӀара соьца ца догӀу, хӀара суна коч ма Ӏитта баккха Нохчийчо. Де те? Аша и ма дийца бах, дера дийца-кх. И ца дийцахь, хӀара боьхалла ю аша до, коч Ӏуьттуш хӀара бале яьлла, хӀара кхидӀа бале ер йолуш ма ю. ХӀара вайна-м хац, до тӀехь бохуш долу къомана, хӀара тӀекхуьуш болчарна, царах цхьа къам хила дӀагӀур дацара те аьлла, царах къа дац. ХӀара молланаш-м хӀорш йохка а елла, хӀорш шайн Ӏийр йолуш ма ю, хӀара Ӏедал белло юй. ХӀара гезари нах и динаш кхуза хьаяьккхина йолу, кхузахь хӀорш Ӏаш ма ю, кхузе ма яьккхина уьш, ца йоьхна бусулба пачхьалкхе. ХӀунда аьлча шайна аьтта, шайн доьзалшна аьтта. Я а мала, шен бере дешийта, къа ца хьегчи кхузахь хӀума ло. ХӀунда аьлча сан одноклассник ву кхуза бусулба дин дина. Шуьнца тхойша вистхуьлуш вац. Цунна аса юха бах, второй этаж тӀехь пятикомнатный квартира ло, минимум 2000 евро ахча дала дезар дара эцу квартира. В центре города. 3000 евро ахча ду цунна, я а мала луш, цунна йоӀан лечение еш ю, еш на много миллион долларов. ХӀорш керст буй, хӀара буй бохуш луьйш ву, аса ма дийца. Ма дийца, хьо нохчи вай, ма дийца. ХӀунда аьлча маьждиге хьо во, ца во, со маьждигехь беш суна, маьждиге ца во. Эхь ду-кх. Тафель яа хӀума луш, мел луш ю хьуна. Ва хӀунда луьй хьо кхара, хьуна вон хӀун дина, хьо реза вац, дӀаваха гӀур ма вац. Характер яц, таг вац. Ну, нохчи ву мукъане ма бахьара. Нохчи хӀумаш доций суна хаьара. Я тӀом боьдучийн цӀа вай хӀуманна дог везна а вац, бала хилла а вац. Нох дуьйцуш новкъа ду-кх суна. Ӏарбой-м вайна гуш яра, неблагодарный. Ну, нохчо дийца дезаш дац. Итра, Итра, хьан дешо ду, хьайн цхьа ши дахьал, цхьа накъост чу веана, воккха мужик вуй. Ткъа хаза вистхилла, Дела, хӀара а ма дара, иза а ма дара, аьлла. Аса эли, ваша, иштта, ши чой бала магош, шиъ аят ду иза дин чохь, цунна хӀун до вай аьлча. Дела, хьане боху иштта, вай цхьа яккхий семьяш яц нохчий боху. Ши чохь йиший, ваший цхьаьна лелла а меттигаш бу боху. Просто ойла е цу къамелан. Ас цуьнга хӀун ала деза тӀаккха, ала йиш хӀун ала деза? Нохчий ца лел, баьснах вайн юкъехь хуьлуш бу, баьснах дина, со цец волу баьснах вайн юкъ йолуш гуш бу уьш. Кхара дийр ду, нохчий ца до, нохчий гӀиллакхехь хӀумаш дац, а баьснах дийр ду. Гергара нах хилла хир бу, ветеран, дохкабилла, сецна вантар сон. Церан гергара нах хилла хир бу, цунна вовшачохь, вешачохь цхьацца иштта хьожа муднехь цхьаъ хилла хир ву. Вай дуьйцург, предписанный хӀумаш ду, царна дуьхьал вай къомо тӀелаьцна гӀиллакхаш ду. Вай къомо тӀелаьцна гӀиллакхаш дуй, чохь йоккха семья хилча, йиша-ваша цхьаьна лела деза бохуш, я кхидерг дан деза бохуш, тӀелаьцна гӀиллакхаш дан ма дац и вай. Но цхьа побочный эффект шу уьш йоцуш цхьа а вац. Массо а къомаш юкъахь хуьлуш ю побочный эффекташ. Но и хӀокхерниг яздина ма дай мегаш ду аьлла. Кхетий шу, и разница. И санна придуркана иштта дуьхьал хӀотто деза гӀиллакх дуй вай и де аьлла, тӀелаьцна нохчий гӀиллакх дуй, йиша-ваша лела деза аьлла. Иштта дийца деза и санчарцийне. Цу нохчий воккха хилча цхьа хан яьлча, 50 ас бахьана, бат, 57 кхочуш. Цхьа хан яьлча хӀума гина, лайна, лам, ла аьлча нийса хир дац, цхьа тӀемаш бохуш. Ну, хӀума гина, тӀекхуьуш болчаьрга дийца хӀума дош йиш хила езаш ву кхин. И тӀекхуьуш берш буй, баккхийчаьрга ца дийца царна шайн хӀума дуй, хуур ма дац и. Эца тӀекхуьучаьрга хӀара а ду шуна, важа а ду шуна, хӀара ма леладелаш, хӀара вай хӀума дац шуна, хӀара дахь юьйш хӀуттур ду шуна, цӀахь валахь, хьо Европехь, Америкехь валахь, хӀара хӀума вай хӀума нормально цӀена леладой, вай нохчий дуй хууш, вайца ларам хир бу шуна. Ма леладелаш аьлла, и воккха стага дан къамел дош. Ну, вайн баккхий нах бац вай, Европехь бац вай. Болтунаш ю, Европехь, са коьрта куьйнаш тӀехь, гуш ю-кх, нах ца хета кхунна. Дан къамел даш, лицемераш. И цхьа дин ца, и цхьа шаьрдина, цхьа шокле кхеташ, цхьа шера ди, хаза дийца хеташ. Цхьа ораторский искусство гайта хеташ ду, цхьа риторика яц, цхьа и далтаьттеш. Ну, хаза-м дуьйцу ахь. Ну, ахь дуьйцург дош дуй, даций, тагалц дуьйцу, нохчашна пайденна ди дийца. Цхьа а мах ца хуьлу иза дийцинчу. Хаза-м дийцина хуьлу ахь, цхьа хӀара аьллий, вукхо важа аьллий, хьадисе хӀара дуй, Магомед хӀара динерий. Цхьа хӀара хьадис дарий, вай бусулба нах иштта барий. Ну, бух ца хуьлу-кх, цхьа тӀогӀала летать деш тӀогӀа дан бух бац и. Цхьа хӀуманна тӀе ваххий дац ахь дуьйцург, шен цхьа бух болуш. Иштта баккхий нах бу кхузахь. Я лумаш яц вахуьйш. ТӀаккха, цундела, соответственно, ситуаци нохчийн юкъехь, Европехь иштта ю. ТӀаккха цхьа политикаш бу бохурш, меллиг а дин гонахь шок лоькхуш. ХӀокху керстанахе цхьаъ дуьйцуш, нохчашка шариӀат дуьйцуш, вукхаьрга тхо демократиш, шу нах яй, шуна эхь хета а хетий. Но шу и къамелаш деш, цхьа нормально шен кхетам болуш волу стаг вац, цхьа шен дош до, шу ма до, шен цхьа мировоззрение, взгляд, и отстаивать деш, цунна аша дуьйцург дош ма ца хета. ХӀунда аьлча ахь до керстанахе дуьйцург хеза цунна, ахь нохчашка дуьйцург хеза. Ахь хьо хӀун стаг ву го цунна. Ахь хьан истори кегавелча хьо цхьа тӀемало ю бохуш, лазийний, хӀара хилли дахьаш хӀумма хьо йоцург хуьлий, гуш бай шу. ХӀара цхьа лазийна бохуш, ас маситтан пример ялийра, цхьа лазийна боцуш болу нах бац лазийна бохуш. Питаш. Цунах шайна паспорт дина. Лазийна хьан веаний, ца веана цхьа. Хеташ. Со-м сайн первый тӀом баьлча, шолгӀа тӀом баьлча, са даӀий, са даӀий, цӀа вара. Первый тӀем тӀехь шозза ван со, са даӀа. ХӀунда аьлча шелло, мацло, кӀадло. ШолгӀа тӀем тӀехь ван со. А, ван ца вина. ДӀавахана хир вацара, дӀавахчий цӀа вогӀур ваша вара, гӀо хиллехьара. ГӀо деш стаг ца, чу ма ца хилча. Мел верг ведделаш ву, кху дийр ду ца хууш, лечкъаш делаш ву, цхьа а гӀо деш стаг вац. Тхан юьртара хошка, тхо кинут дина, юха цхьа тайпана съезд яр яц чу Бакохь. Хьагулбеш бу-кх нохчий тайпана съезд, не, сабар де, ахь ду, тӀемалой буй, дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш бойуш бу. Хьо уже тӀеман гӀуллакх дац вай иштта, цхьа вай тайпана съезд, ахь хӀун ю съезд, ахь хӀун леладу, да. А тхо лечкъаш лелаш ду. ДӀаваха а ца хӀутту цӀера, хӀунда аьлча цӀа ван аьтта дац, дӀаваха, хӀунда аьлча халла эца пош юкъа йолу чекхволу, цӀа ван дац. Ахь юха цӀа веачий, дан хӀума киснахь сом дац. Цхьа хӀума дац, гӀо деш стаг вац-кх. Эца тӀемалочунна ахь 1000 евро, хӀинца пхи бер вовшах тухуш хилча, 5000 евро, эца баттана, эца пхи кӀантана луш хилча. Цхьа баттах цхьа операци, хӀокхара санна цхьа ойла йистехь оьккхуьйтуш, ойлах лоьлхуьйтуш дуй цхьа, нахана зулам бац. Хи хӀума дац, эца ойлан гена а ваьлла, цхьа хӀума хир доцуш, хаза, эца баттахь кечам бина, баттах цхьа операци ялур яра. Хи хӀума дац, вертолётан тухур яра. Я шиъ-кхоъ пулемёт, цхьа гранатомёт хӀума яц, цхьа йохуш йолу пехота елха, я пехотан тухур яра, цхьа хӀума дийр дара баттах. ХӀора дийнахь операцеш тӀемалочун ялур яц, яц ло. Эца баттах дуй цхьа операци. И даийтуш ца, и луш ца, я хьуна 1000 доллар, ахь бераш вовшах муха ду, ахьа хӀун ду, хьоьга хӀума хила ца. Нах кинут бина, баьс уьш къамелаш де, Европе хьаяьккхина ю цхьа шариат, жихад дуьйцуш, аш сапар де, шоь цӀахь жихад ца дуьйцуш, мила ву? И жихад дам ахча деза, гӀо деза, накъостий беза. И тӀамо, и халкъана тӀехь хаалуш дай иза, хӀунда аьлча юьртачу ет, цхьа ет нах хьийза бо, шу ду. И шо са хаза хабарш дуьйцуш, нах эгӀа беш, моьттар ду шу кхуш цхьа къонахой хила хьадаьхкина ду, дойда. Дера дац, вай къонахой хила дойда даьхкина ма дац кхуза. Хетий, вай нер яьлча даьхкина ма ду. Хетий шу? Иштта ма дийца баккха. Дера дийца-кх. Но цхьа хӀума хаьа суна. Иза цхьа Кёльнехь ву со, аш цхьа нохчичунца латоха, Кёльне а веана, ведда цӀера хьа а веана, цхьа нохчичунца латоха суна-м эхь хетар дара. Делахь дара-кх. Ну, хӀокхара-м хӀун дийта, хӀокхара урс хьокхур ду, теш бехк бу, кхара микаш ду. Вайна эхь ду-кх. Вайна эхь ду, суна а ду эхь. Ас бахьана цхьа хӀума хьан йогӀий, ду, эцу стагца сан къамел дам дог догӀур дац. ХӀунда аьлча и газа ю хаьа суна. ХӀокху йоккха Кёльнехь я Германехь а веана, соьца цхьа разборкаш ян веана стаг вац. Уже и нохчий вац. ХӀунда аьлча со гӀур вацарий хаьа суна. ХӀокхарна эхь дац, хӀокхеран цхьа нохчийна дезаш а бац, уьш дукха берш даже нохчий бу бац, хьовса дезар ду. ХӀокху наха кегийна долу хӀумаш дуй, уьш кего дезар ду вай, хӀокхеран къоман ямарт ду, нах и бар мел долу хӀумаш цӀахь болчеран. ХӀокхеран ток етта мел но хьийза дара. ХӀокху хьаяьккхина шу ю, хӀун лелийнера кхара, кего дезар ду. Дала мукъалахь, кегор ду. Цхьа а шиъ а Батал Шишани еза, жихад дӀакхайкхо ала со. ИбрахӀим, хьо ма ламаз даьхьа вац? Вац, вац, ладугӀуш вара. ХӀинца петуши ца деш вуй, петушни? Ну, политик ма ала боху, шайга дай ит боху вай, иштта да. Хетал. Лаьтта хьакхий, Даьтта хьакхе гӀортан тӀе цхьана тӀехьа куьйгаш, когаш, Ӏаьржа дӀа а даьхки, охьадийшахьара боху кхара. Политик ца олуш, дайъийта шаьш. Аша еш а до гӀазкхаша шун буха а йогӀу полностью, церан спецслужбаш информаци сливать ахча а луш, кхарна левый кехаташ дохуш, кхарна до побоиш, къада насиловать бина аьлла, показанеш луш, Европе хьа а оьхуьйтуш, кечбан. ХӀокхаьрца хила мегаш ду, Ӏедал дац, нохчий хӀаллакдеш долу. А нохчий ша ца вейта, мел максимально зе ца до хьан, мос, и дан спецслужбаш Ӏедалиг хӀума ала йиш яц, ма тамашийна хӀума дора. Хьо нохчашна цхьа а хӀума мегаш дац. Кхарна, короче, буьйсанна вижина вег ве мега шайн пайхамар бохуш шнийран санна. Кхарна буьйсанна церан доьзалшна зе дан мега, церан цӀерачарна зе дан мега. Это, вообще, хьоьх хьакхалуш болчу нах бац, церан уьйтӀа яха мега, короче, хьуна зе хилчарна цунах. ХӀун дан деза те нохчий? Нохчий дӀабоху беза кху дуьнен тӀе, Марс тӀе, Илон Маскига ала аьлла, гӀовшахе, дӀагӀой вай кхузара. Римехь патрициш, плебейш бохуш, ши сословие хилла-кх. ТӀаккха патрициш праваш хилла, а плебейш праваш ца хилла. ТӀаккха эцу плебейш барт бина-кх. Тоже римлян, но праваш яц. Плебейш вай дӀадоьлху аьлла. Плебейш дӀабахана. Плебейш дуккха а хилла. Всё, хӀукху ца хилла. Уьш, тӀемаш беш, движение аьлла долуш, плебейш, ара аьлла, дӀабахана Римера. Всё, Рим опустел. Болх бан нах бац армехь, плебейш бу, служат плебеи в армии, но на руководящих должностях. Болх беш только солдатами. Арми яц, хӀума дац. Юха патрицеш тӀехь бахана-кх цаьрга, хьада хьарш ваьлла, арми яц, хӀума дац-кх. ТӀаккха цара условияш хӀиттийна иштта. Армехь, допустим, народный трибун. Плебей хила веза, хӀара хила веза, важа хила веза бохуш, шайн хӀуманаш дуй. Легат волх, кхиниг волх, командир легион, трибун, командующий когорты, когорт. Шайн барт. Хьадуьйла, дехар дина, хьабаьхкина. Хетий шу? ХӀара нохчий хӀума лардеш берш, нохчий бай, Ӏарбой баций, Ӏарбой вахтаеш берш ма бац, нохчий хӀума лардеш берш. Нохчий бу нохчий гӀиллакхаш лардеш берш. Уьш бу нохчий, шу Ӏарбой хӀумаш дуьйцуш. Шу дац цара нохчий хӀума лардеш берш. Аша нохчий хӀума даиман кӀелкхийсина. Вукхо цхьамма хӀара аьлли, Бухари сарбай, важа бай бохуш, хӀумаш вайн юкъехь даржош. Шу дац цара лардеш берш нохчий, эй, накъост. Шу дац. Шу Ӏарбой кучамаш, Абу Билал, Абу Къуддус бохуш, Абу аьлла хилла дӀадоьлхуш ду, нохчий цӀераш дӀа. Зударий кучамаш тӀе юха дуьйладелла шу. Хетий шу? ХӀинца верблюжий моча мийла дуьйладелла шу. Нохчий верблюжий моча муьйлуш елла бацара цкъа а. Хетий шу? Шу дац цара нохчий хӀума лардеш. Ма баха нохчий ду. Таппали Ӏад Ӏадийраш нах ма ду. Аша нохчочун тешнабехк бийр бу-кх. ХӀокху чу а догӀу, аша хаа а хаийта. Аша просто нохчий хӀума дуьйцуш волу стагана язъеш долу хӀумаш дуй, кхуллуш йолу цӀе яц. Эцунна доьзална аша ца лелош, мел ирча яхь, аса мел мостагӀа хилча а хӀумаш цхьанне дийр дацара аса. Аса дийр ду, суна аьлча, эхь хӀунда дац, сан пайда боцуш валар хир дара. И до сан мостагӀа ву, цунна сан достойно, хьайн мостагӀалла хӀун ду вай къуьйсуш, хӀара дийр ду, нохчий хӀумаш ду-кх. Эцу хӀуманчех, но цхьа доьзалш буьйцуш, цхьа буьйцуш, дан, нан, вай и клипаш йохуш, аша лелош ду. Шуна эхь дац, тӀаккха мах хадо бу, хӀорш бац нохчий. ХӀорш бац. ХӀорш нохчий бац олий, ойла ю-кх. Хьо чӀогӀа стаг вац дера, хӀокху гезарел гӀоле ма ву со, хӀокху аьлла лелор, кӀасб лелор дацара олий, ойла ю-кх, хӀунда аьлча вай леладойла, хьо любой чӀогӀа стаг ву, хьоьгара бехк боккхур ма бу, хӀара хӀун ю хьан юьйцург? Хьуна эхь ца хета, кхин цхьа хӀума ду, заметить диний ахь, хӀара кхайна дуьхьал дуьйцуш еш, хӀара кхуза Европехь еш Кадыровий зударий, наной, церан бераш, церан йоӀ ваху эций, церан тӀоьрмигаш, сахьтанаш дуьйцуш. ХӀорш ша ма ю иза шнуьрийш. Это, до, Тумсос баккха, цхьа хӀун аьдинг. Ша цӀа иза деш вара, муфтийс стагана тӀехьа шиш долар одобрять до бохуш, къамел дина. Юха и жӀов хьуна а юлар ю хьуна, хьан паччахьна а юлар ю хьуна, лорд хьуна а юлар ю хьуна бохуш. Кхета, уьш цхьаъ йора ша еш. Кхарна мега и хӀумаш дийца, кхарна и цхьа тӀехьа сий тӀе кхийдий таг хьуна а хӀуна. И хӀун къамел ю? Вай, цхьа де жӀов юлур яц, наной буьйцу. Вай, жӀов юлур яц, цхьа де, хӀунда аьлча и хӀумаш дош дац, хьуна юлур ю. Цхьа де юлур, я Рамзанна, я лордина, цхьа де, я кхечунна юлур яц, хабарш юьйцур ю вай. Юлур яц, жайнаш оьцийла. И къамелаш ярх дуй. Товш дац цара нохчашкахь. Но хӀокху наха вайн нохчийн къоман тӀехь динарг дуй, кӀел кхуьйсуш, цхьа кхуьйсуш гуш ма ду вайн. Царна аьлла дуй, юха сом делча тем более, и къам кӀел а кхоьссина, цхьанна а ойла ца йо-кх, делахь, вай хӀара динарг вай къоман тӀехь хӀун ду те аьлла. Со-м Европехь вара, дуккха нах белла бу, нах меженаш йоцуш бу, дуккха нах тюрьмашкахь бу. Тюрьмашкахь белла вай дуккха кӀентий лаца лайна уьмаш, дог этӀа хьийзийна. Со Европе а веана, цхьа нохчичунца латахеташ ву-кх со. И ю те вай къонахалла? Тюрьмашкахь хьийзош мел дукха нах белла хаьий шуна, меженаш. Иза гӀаш кара Комсомольскехь, кхечанхьа кара, цара и зударий, бераш хьийзош. И мел дом дистина, иштта цхьа Европехь цхьа нохчи ву хьан, хӀара а ведда веана, со а ведда веана, тхойша вукху ведда хьан веана латахеташ, боршалла къуьйсуш. Боршалла хӀун ю хаьа, мича къийса еза, хьанца къийса еза, таг хила везий? И хаа таг хила везий, иза-м хьуна хьехта хила дезий, хьуна цхьана дийнах самаваьлча, коьрта чохь хьадохуш дац и ша. Ша дохуш хӀума а дац. Кхетам иштта бохуш бац. А цӀахь йолу кадыровер гуш, хӀун ю, гуш ю. Аймани хьестош, цуьнан доьзал хьестош, цуьнан бераш хьалхарш нерет деш лелар ю уьш. Вай цӀахь дац цаьрца нерет. Хьо до, митинге дӀаваккхар ву, хӀара ца дац, дӀаваккхар ву, вайга кхуза бохуш стаг цхьа хӀума а дац. Нах хила йиш йолуш ду вай кхуза. Вай амалш дӀа а яхна. Но кхуза хьан веачий нохчий хила веза, дӀакхехьа деза. Ӏарбашка ла а ца дугӀу. Доху хьо мича ву хаийти вай, яхь дац Европе, хьан вен ца бехц. Хьо мича ву хаийти, цара разборкаш. Вообще, яхь ма ду цу хӀуман, вай ши нохчи ву-кх. Хьо мича ву хаийти, гина а вац, вевзаш вац. Цхьа боршалла хӀун ю ца хууш дац. Хьо мича ву хаийти, дӀавогӀур ву, хьо веддий, схьаведдий, юьхь гайта ца ваьхьа, эш вийца вуй шу, эхь ца хета шу. Иштта даха гӀерташ ду шу. Аша и дийцича-м нохчичун новкъа догӀий? ХӀорш нохчийн нах беш ма бац, хӀумаш я хӀун ю те олий? ХӀокху нахана мохь таӀийла а ма дац. ХӀара дика я суьйлий хир ю, хӀун хир ю ца хаьа. Я хӀара газа цхьа нах идийна хир ю цӀахь цхьа жамаӀатехь юха едда хьаеана. Я сом диъ хир ю, тешнабехк бина. ХӀокху нахана мохь муха таӀар ву? Ойла ма йо ахь. Ва юха хӀокхаьрга мохь таӀийча, дӀалела везаш вац, хьо муха лелалур ву? Хьуна эццахь чекхвалар волий ду, хӀокхаьрга мохь а таӀийтина, йисана хан мохь а теӀаш дӀалелачо, хала лелар ма ву хьо мохь таӀийча. Хьуна и дов оттаделча, и чекхвалар волий ма ду. ХӀокхаьрга мохь а таӀийтина, по всю жизнь дӀалелачул дуй хьуна? ХӀорш шайн ка даьлча кхаьрга мохь таӀор вара. ХӀунда аьлча цхьа нохчий дац кхаьрга. ХӀорш шайн кхечаьрца кхинаш мохь таӀо гӀерташ бац, нохчий мохь таӀо гӀерташ бу-кх. Ма ледара нохчий ду шу, ма эхь ду, ма деллара шу нохчий. Ветеран, тхан юьртахь масех вевза суна, иза Дагестане баханчарна юкъара. Иза юьрт мел волчунна хаьаш дара-кх уьш цига бахана баьхкиний. Нехан лулахой ерчкара бевза суна цига бахана баьхкина. Аьшна тешар вац хьо. Цхьаъ царех лаца а лаьцна дӀавига воций хаьа хьуна цига бахана аьлла. Дукха нахана, ламанхо, мел бале даьллера хаьий хьуна, до цхьа гӀала хьалха кхечанхьа цхьа кассеташ йохуш, а бохуш, цхьа къамелаш дина нах буй, бина тӀом боцуш. Мел бале даьллера иза нахана. Бина тӀом бац, показуха ю гӀазкхаш. Хьалахь ву-кх хьо. Шуна гина съёмка цхьа здани и цхьа корпус елха цхьа производственный цхьа здани хила хир ю. Цу чохь шуна гина цхьа гӀазкхи, ФСБшник волу, мила ваийтина волу вац, простой волу вац, иза-м къонах чекхваьлла, ФСБшник волу. ХӀара цхьа масийтта нохчичо, цунна тӀера, цуьнгара дипломат схьаэцчуьра и, даже Турцеш уьш схьаоьцуш, шена свитер тӀе юхуш, схьаюхуш, юха вуьйцу цара. Эца гӀазкхаша шаьш уьш байина бах цара. Эти, бойур бу тӀера. Хьоьга до, и гӀазкхи белло валх до, структура ю вай дӀавала. Структурехь болчара кега а вина, хӀун ду, мила ду, хӀунда веанера, хьан болх беш вара, цунца болх беш мила бара аьлла, ну, ахь цунна автомат тоьхна, массарна гагуш, вела а воьлуш, юха цунна тӀера футболка, цунна турси, цунна свитерш тӀе а юхуш, лелаш хилча, ахь нохчийн къам бех деш хуьлу, цундела цара бой. Царна ца моттар шайна хир ду. Царна хӀун моттар иштта цхьа гӀазкхи чу гӀорта ваьхьар вац. И вен мегар ду, цуьнан свитер тӀе юха, ахь гӀазкхаш хьоьжуш хьажа хӀара мародёраш, цунна тӀе свитер тӀе юхуш ю. Цуьнан хӀумашка хьоьжуш бу. ТӀаккха шайн гӀазкхий го цара, иза къонах чекхвели. ХӀокхара нохчийн цӀе бехйо, эццахь гӀазкхий къонах волий хуьлу, и ФСБшник волу мила, ФСБшник волу до структураш ма ю вай болх беш. Иштта балийла ма ду. Цуьнгара тӀоьрмиг чу свитер ю, но примерять деш, иштта лела дезаш дац и вай. Иштта делла хӀумаш ю кхузий хьаяьккхина. Шу мел дукха ю хаьий шуна? Эца юьхькӀам хӀокхахь бийр бац, цӀахь ца бина болу, хӀокху цара юьхькӀам бийр, дера бийр бац. Иштта и хир ду дац ца хууш, и дукха нах кӀур кегийра. Ас малар адам и динарг, тхан юьрта хьан кхоччуш ваде хьан воху. Дукха бой дара-кх, юьртан го бочу. Вуьшта жамаӀат, мича болу бовда меттиг ма яций. ТӀемалой баччехь арабовла безар-кх церан. ТӀеман арабовла, хӀунда аьлча хьалоьцур болуш бу. Хазахеташ бевлла а бацара, хӀун дийр ду цо? Ну, гӀазкхаша хьалехьа бо, буьйсанна хьалехьа бо. Вуьш бой. Къа ду, но церан берийн къа ду, хӀунда аьлча церан хьекъал дацара, уьш тӀом бина а бацара, первый тӀом. Ну, хӀара Сулейманов ваьра, меттах бохий, хӀара Ислам Халимов ваьра, кхеча Яндарбиев ваьра, Хаттаб ваьра, и нах меттах боху, и молодёжь, хьекъал меттах боху, тоьхна и къоман бала коча бу-кх. Йо, хӀара динарг мила ву аьлла, нах ца карабо-кх вай. ТӀелаца хӀокхарна шаьш тӀелоцур дац. Юха кхузий хьа а баьхкина, болтат деш, шариат хӀоттор дуй, хӀара дуй. Кхин яц ца и, ой, накъостий, Ӏад тӀе ала. Ма ала баккха шайга, ма ала. Дера ала-кх. ТӀаккха хьо мича ву вийций, хӀун дуй, мила ду? Шоьга и ца дийций, ткъа со мича ву аьлла-кх. Дера аьлла-кх. Но шоьга ваха ца таӀа вай, тхо шу ваха теӀа ван гӀертар вац, хӀунда аьлча. Но со сайн сий лардан, сайн дегӀ лардан дезар ду-кх шу гезаре хьаяьхча. ХӀунда аьлча со вац шу долчу ван гӀерташ. Но со сайн хӀума дуй лар ца дича вер вац. ХӀунда аьлча аша нохчийн къоман сий хӀума лардеш дац. Лахал мега цига бахьанаш дуй, амма суна бойуш берш буй, тхан юьртарий, вукхуларий, юьртарий дӀаса. Цхьа да, иза тӀема юкъахь виса а ца висина хьуна уьш, берриге а иза Дагестанера шаьш цӀа баьхкина шайн цӀахь бисина хьуна уьш. Цхьаберш Ӏедал белла бу хьуна, ветеран, цхьаберш хӀокху Европе Ӏа а баьхкина, Европе гӀо лелаш бу хьуна, шек боцуш дуй, иза Джамбулат Сулейманов санна. Уьш дукхахберш шайн цӀахь бу-кх, цхьана децаьрца бала бац-кх, и ду интересно, цецваьлла ву-кх со, ас цара динчул ахча динарх, совет дийла дийзира дуьне мел ду. Ботлихе баханаш, Новолаке баханаш бац. ТӀом бо, тӀом баьлча, аравала веш ма ву сразу, ваха веш вац я Ботлихе, Новолаке баханаш, тӀом баьлча. Арабевлла бац. А со гӀалахь ву-кх эцхьена уже. Дукъ тӀехь ву со, Карпин дукъ тӀехь. Аккха цхьа цӀа вен со. Даже сиха цӀа вен дӀаваха веш дац, 5 минут, 10 минут яц цигахь. Уггар пятницехь цӀа вена хилла, маьждигехь, тхан кӀетахь ду маьждиг, жамаӀат ара йолу-кх. Арабевлла-кх маьждигера. ТӀаккха сан дог ма даьтта хӀара хӀумаш гича. Ас бах, эй, накъост, шуна эхь хӀунда ца хета бац? Шу ма ду хӀара тӀом баьккхинарш. Шу цхьа таг тӀом бина ма вац бац первый тӀем тӀехь. ХӀара жамаӀат шу, хӀара тӀом кхолла а кхоьллина. ХӀорш нах и дош, схьа и даьхни и дош, нефть кхехкош, сопровождение еш, шуна эхь ца хета, аьлча. Цигахь лата а леташ долу дела и сан. ХӀетте, со ву цӀа а вена дӀаваха. Хьан нах бац, тӀаккха кху волу хьан йо? Ара ца болуш, бойла бац. ГӀазкхаша юьртана го бочийна ара болу, бан меттиг яц. Кхин мича ву, ойла йина хир ю-кх кхин мича бан. Лам чу лела, а тӀом беш ца чу лам чу Ӏама веза я, я мала шело ла. А, до гӀали чу гӀур ду вай, до гӀала цхьамма ларйийр ю, чохь Ӏийр ду вай. ТӀемалой хилча чекх. ГӀали чуьра, гӀали чохь тӀом ца бина кхара. Ца бина гуш ду, бина боций хаьа суна. Бара ара волчун, бара ца бовдуш. Бара ара волу-кх, вуткъ бара. ГӀали чохь тӀом держать де еш ма ю, гӀала держать. Ах нах гӀали чохь тӀом беш бац минимум, гуш буш. Ара ма-дарра ца дийцча бац иза. Бовду тхан юьртанаш. Бой цӀа баьхкина. Ах, тхо диснаш кӀезиг ма дай, лара ма ца лой. Лаза во ве, ве мел. Ах, бераш дац. Молодой ду ма ах, дела, и бераш дӀакхехьа, кхин гена даьлла со вац, а и бераш мел хила сайна хила нагрузка хаьа суна. ХӀума хууш волчу волу стаг и проблема мел хила. Юха цӀа даьхкича, цхьана буса хьалехьа бо-кх гӀазкхаша, эмир лахьо. ХӀара Ахмадов вер ву боху, хӀу эциг и буьйсанна и БТР кӀетахула йолуш стаг дой, сацийна со дӀавигчахь бовлуш бара. Хьан ваха меттиг яц, лам чуьра ваха вена ву, как раз цара ваха ву аьлла, хӀунда аьлча иза лам чохь дойнаш дийлора сан цаьрца. Первый тӀем тӀехь Хаттабис дов даьлла, юха шолгӀа тӀем тӀехь иштта дойуш. дуьйлуш вара со цаьрца. Шо кхаьрий туьйранаш юьйцуш. ТӀаккха вахьа ву, аккуратно вахьа ву аьлла, Ӏарбаша аьлча, тхаьш воккхуш, лам чу вахьа догӀийла яц шаьш гучудевр ду аьлла, вахьа воккху тхо пхи таг. Хьалаеха бо-кх, эмир лахь ву, кхиниг хьалахь бо-кх цара. Эмир молодой кӀант ву, цхьа жима юкъавоьртина ваьлла хаьржина ву. И дика кӀант вуй, эмир ву боху. Ну-кх наха галваьккхина-кх. Ари шайх Яхьъя боху варий до Турцехь, эцу наха галваьккхина. Дика кӀант варий? Ала хӀума дац. Юкъехь нормально бераш, хӀокхаьрга галво, дино галваккха стаг, хье дӀахьокху цо. Хьалаеха бо-кх цаьрца. Постехь хьалаеха бо, цӀахь хьалаеха бо. Постехь дуккха хьалаеха бо шуна, цӀахь хьалаеха бо шуна. Дац, аша дуьйцуш долу 12 эзар таг, гӀазкхий хӀара дуьйцу, цхьа хьалаеха бо-кх цаьрца бераш, дуй? Хеташ? Хьалаеха бо-кх. Ма-дарра ма дийца, дера дийца. Ма-дарра, хӀунда аьлча ма-дарра дийца, цара боьхалла гучуьр ю вай. Ца бо-кх цара тӀом. Царна юккъера тӀаьххьалера аса дийцар-кх и кӀант. Карах автомат ваша бара-кх вена, билинел. ХӀара карах егга бен шен хӀума ма яц. ГӀо, лечкъаш, аьтта ма дац, тоха хӀума яц, цхьа хӀума дац. ХӀара гезаре ахча дууш яра Бакохь. ХӀунда аьлча Бакохь шина дийнахь ши де даьккхина, гина суна цигахь дерг цара лелора. Со Михошка волчу ца вара, хӀара тепс. Вежарш тепсица гӀо хьаьлла. Со цига вахалуш луш юна и базарш кӀордийна, хӀунда аьлча и лицемерий цхьа двойноймаш ца леладало соьга. Цо шеца вогӀу аьлча, шаьш бильярдехь ловш, со ца вогӀу аьлла, со сайн номер чохь Ӏад Ӏийра, двухместный чохь. Со хӀунда аьлча Хошкийца дийца хӀума дац. Со цунга ахча деха вахана, гӀо хьаьлла. Дехчам, ца дехча, со мила ву хиъчам, дала там бара суна. Лур дара аьлла хета, хӀунда аьлча чекхваьлла, цӀа ваха яра чу ца. Со чу ца вара, хӀунда аьлча эца нахаца дийца хӀума дац. Со цигара юха Россия сан дӀа а вахана, цӀа веана, со кхолохь дийча, лам чу хьала вахана. Хьала воьдуш тхуна елла хӀума яц, цхьа хӀума герз доцуш хьала вахана, питаш йоцуш. ХӀара хӀумаш дийца ца дийца, чо кхаьра и молодёжь ю, и вора. Иштта эгӀа а деш, Сирия, и берш иштта хьезийна декхар Сирия. Сирия дӀакхаьчча, хӀокхара дийцинарг Сирияхь дац. ШолгӀа тӀом бале кхара дийцинарг тӀом баьлча Нохчийчохь дац. Сирияхь дӀадолалур ду бохуш, и берш дӀа дац Сирияхь, дӀакхаьчча хиъна царна. ХӀокху наха тешнабехкаш бина царна. Кхузахь цхьа воккха стаг вуй, цхьана воккхий, хӀара ю бохуш, йолу хӀума шаьц куьйнаш яьккхина. ХӀара берш дӀа ма хьежаде, цхьаммо ца аьлла. Шу старейшинаш бохуш, и хӀумаш юй, аша таппара Ӏад де. Шу мичахь ю старейшинаш, аша мичахь борш дош аьлла меттиг йийцийша? Таппара Ӏад де. Куьйнаш дӀадаьхчий дац, лицемераш бен куьйнаш дела а ца до. Махьмуд Эсенбаев лело, цо, я понимаю, цуьнан, но хӀокху. Сан веший барий куй коьрта а тиллина лелаш. Цхьа и куйца гайта гӀерташ мел меттиг. И тепси йоккха цхьа конгресс ю Европехь, всемирный, цхьа показухаш лелош ду аса. Сайн вежарий ма-дарра буьйцу аса. Хеташ, хӀунда сайнаш ца бича, сан кхечаьрга ала хӀума хир дац, суна тӀаьхьа тухур ду любойчу. Суна сайн вежарш лелийна показухаш ма гина. Хетий, хӀара хӀумаш цундела хӀорш ша йийца йиш йолуш ю аса. Алан Даллас, хезаш вуй хьо? Чохь вуй хьо? Да, чохь ву, чохь ву. Алан Даллас, и вай цӀахь цхьа дара-кх цхьа кассеташ тӀедогӀуш массо а хӀума. И кассеташ кегийчеран, церан конечная остановка мичахь яра, хаьий хьуна? Кассеты, которые друг другу посылали, имеешь в виду, или до записи ещё? Ну, да, дан ца деза хӀумаш тӀедогӀуш, мацан ду иштта лелийна цхьа. Уьш кассеташ тӀедогӀуш дара-кх дона. Например, цхьаъ чувелла ву-кх вай пожизненно. Уьш мича вечара, дуккха нах бойза ма бара, конечный, мичахь яра церан кассеты? Мича кхаччалц дӀавоьдура уьш? Старейшина, хьажа, со дуьйцу шуьга. МетӀи до, нохчий старейшина ву бохуш, короче, хӀун яра цуьнан цӀе, Дела, Ӏалила, цӀе йисина-кх суна цуьнан уже, зица бетта буьхьа яра хьуна иза. Зиявди ву, вот. Зиявди вуй, Белоев. И цуьнга хатта деза-кх и ша, и снимать еш, и расстрел еш, и снимать дина йолу, и кассеташ, мича хьуьйцуш яра, цуьнан адрес дойзу хьуна, да-да. Лучше всего Абу Кирилл вац, он в контрразведке работал, цунна хуур дарий. Почему? Потому что Абу Кирилл, вицевойтан, хӀун яра иза, на похороны. Свидетелей, короче, да, это пока отпуске войтан, сюда, дукхумш гулдела он чо. Цигахь антитеррористический центр яра, иза гӀала дӀавоьдуш, с левой стороны Магомадов Мухьаммад бохуш вара, и первое отделение. Вот антитеррористический центрехь яра церан основной церан архив ю, хранился там, они собирали архив там, я знаю. Поэтому Мухаммад, по-моему, сейчас, если не ошибаюсь, в Швеции, по-моему, он живёт. Я точно не знаю. Но я его после гӀазкхий чубаьхкинчул тӀаьхьа я видел его, но общаться нет, времени не было. ДӀавахара. Там белхаш бина ду тхо одно время. Суна-м уьш гӀазкхи чохь совцуш хилла яц аьлла хета. Хьалха контртеррористические операции совместно еш ма яра, Западехь, Европехь, массо а меттехь дац. Терроризм яц мусульманский. Иштта совцуш хилла яц аьлла хета суна иштта. Ца хаьа дера боху суна иштта хета. Царна цхьацца хӀумнаш гайтиний цара. Вот вам доказательства тому, что мы говорим вам, кто они такие, аьлла дац. Вуьш йоцу запись еш, араяьлла дуккха кассет чукхойчуьра, мичахь нацалкхаш. Ас шолгӀа тӀом болчу хенахь и кассеташ шайн салхаш гойтуш яра. Гина-кх вай, цара шаьш дийца а дуьйцу, шен актовый зал вий ду? Хьажа, ваха а хийташ ду я? Нохчаш арш хьоькху шуна, хӀара гой шуна. Цара шаьш дечкъа хьежа-кх со, цара шаьш гойтур бохуш. Цундела сдаться ца дора бах. ТӀаккха жестокий бара бах, хӀунда аьлча шайна арш хьоькхуш, ца хьоькхуш болу нах цхьанне безар боций, тӀаккха цундела юьрта чу тухура къа ца хеташ. Сдаться ца дора бах, специально иштта гойтуш санна-кх цара. ТӀаккха и арш яьккхаш гӀуллакх деш хила аьлла хетий шуна? ХӀунда аьлча эца вай цхьа иттагана урс хьакхахий, къоман тӀехь хаалуш ма дай, къоман бала сов ма хьоьгий, къа ма ца хетий, цундела цара олу. Жима бер дийча. Правильно, телевизор чохь шуна ладоьгӀна ду-кх уьш, центральный канал тӀехь. Зуда йийча хьан террористов растят. И террорист бохуш муьлш бу, арш хьоькхуш берш ма бу цара. Бер дийча, хьан иза де ву террорист ву, хӀунда аьлча и бер хӀунда бац, цунна воккхалча цо урс хьокхур ду бах. Вот хӀара хӀумнаш ю, хӀара бусулба динехь ду бохуш. Магомед хьеккха бохуш, кхара дийцина ма дай суна, хезна ма ду. Магомед урс хьакха аьлла, цо хьеккха, вайн урс хьакха деза, керстан урс хьакха деза бохуш ду. И урс бале даьлла-кх вайн. Ну, хӀара гезари кхузахь а яьккхина, ю, и шариат бохуш, аш ю кхузахь кхин яц а эцаш. Бойт баьхкина, со ву-кх ведда вена, ма дарра дийци вай. ХӀунда аьлча цӀахь Ӏайла а ца вала. Ну, хӀорш бойт баьхкина дуккха хан ю. Кхин яц ца хета, кху схьа баьхкина, керстанна юкъе. Кхеран хьаъ дууш дац, кхин яц, иштта бохкуш бу кхара нах бац. Короче, зечуьра хиэца воьдучунна, хьала еш йолу объект юкъахь неӀ яра дой, кхин хьала еш яра уьш. ТӀаккха и неӀ дӀакъевлина ю, вуьшта дӀакъовлуш яцара белхалош. Ю тӀаккха лам а биллина, со тӀехула дехьа а волий, ду йоккхий, эццера, сайн юхаваха неӀ дӀа а йолий, дӀа чу а ваьлла, ейчуьра хи хьаэца волчунна, и ша боксер ву бохуш волу гӀазкхи вижина Ӏаш ву, стол тӀе корта а биллина, шен куьйгаш буха а деккхина, тӀе корта а биллина, ас наб беш. Ас и хи оьцуш, огӀонехь сама а ваьлла, самаволуш лаьттачохь цхьа юха тоха а луш, хӀун муха веана дӀа аса бохуш, Ӏадина, ша вроде неӀ дӀачӀагӀйолу дер дац. Иштта хӀунда веана, хьо хи эца веана-кх, и хӀун ду дуьйцург бу. Цхьа дош дешийра даьлла, хи чу ца йогӀу вовшашна дов делира тхан, чохь девнехь къамел деш ду хӀара. Йо, эццахь тӀехтоху цара суна и. Буьйса ма яй, буьйса ю, сан хиллалц Ӏадийш ду тхо. ХӀунда къевлина неӀ да, аса олу ду, лакъовлуш я неӀ да. Опасна нах ду шу, да, аса боху. Ю къамел да дийриг боху, шу дац тхуна тӀелетташ. Да, аса иштта хабарш нисло. Цу хенахь нохчий бац хӀокхахь. Нохчий бац, хьабаьхкина бац нохчий. Цу цигахь цхьаъ ву. ТӀаккха иштта дош дешийра олуш, да хӀунда чӀагӀъяьлла да аса неӀ аьлча, аша иштта коьртеш догӀу да аса цундела бохуш, ца боьха отмазкаш еш ву хӀара, хӀокхунна соьл дика мотт хаьа хӀокху гӀайра дуй. Суна хаьа хӀо тӀехь шу а дуьйцур дуй, хьаькамашка да аса кхечаьрга, хӀара зудчун дойуш ду суна, но мотт бийца ца хаьа, хӀара гӀазкхийн зудчун бала дойуш ду. Йо, иштта аша баьхха боху ас, оха ца баьхха шу. Цо олура-кх, и юкъара цхьамма бохуш гина, дӀа са, цара ца боху шаьш, Ӏаьрмехь хилла ду, Нохчийчохь хилла ду, шен гина, коьртеш доху, къаьхьа дохуш. ТӀаккха аса боху доху. И хӀуманаш лелийнарш дашо ду шуна боху шуна, цунна ца хаьа шуна хӀун гина. Лергаш дохуш, аша гӀийла мераш баьхха аша, гӀийла черепан коьрташ дӀа а баьхха аша. ХӀунда ган ца гина доху шаьш лелош дерг, иштта ца гайтира шуна бохуш. Юха кху аьхарий, со цигахь тӀаккха балхахь ву, дикка хан дӀайоьдучу, тӀаккха нохчий хьабахка буьйлу кху. ХӀокхе молодёжь йоху, где-то от 20 и дальше, да, цхьа 25, 27, иштта долуш кӀентий боху, хӀокху со волчуьнга. Аса тӀаккха и кӀентий хьабаьхкинчу хенахь, иштта хӀума гина боций хаий, царна иштта тӀом гина, первый тӀом гина кӀентий бацара уьш, второй ца гинера моьтту цунна. Аса юкъера цхьа кхоъ хьа а оьций, кхо нохчий кӀант хьа а оьций, аса лаьррина хӀокхера, циге сайн болх беш метте, сайн машенахь дӀабуьгу аса уьш. Царна гайтийта, хьажал, кӀентий, боху, дуккха гӀазкхий гуш ю шуна, боху аса. ГРАЗ болх бан везаш ву. Ош цара царна иштта дойнехь ву со, боху аса, дой, иштта хӀуманаш диллина боху цара. Вай лелийна дац уьш, боху аса, дой, царна хаийта, может, уьш ша нислур бу цигахь. Аса уьш Ӏоьхьу аса баьхха шуна, боху аса, цара царна. Цара цхьамма ша и ву боху, вукхо важа боху, оцунах аса тергало ца йина шуна, боху аса. Кхузахь болу кӀенташка варийла уьш, боху аса. ОьгӀаз ма болуьйту уьш вай царна. Цара шаьш динарг, шаьш деш долу хӀума вайна тӀе тоьтту шуна, боху аса. Цу тӀехь къарло я и бакъхетий дӀа ма гӀолуш, боху аса, вай просто ца хаа дера, боху аса. ХӀинца тахана вай хӀокхахь мелла ду, боху аса, со ву цара царна хӀинццалц, боху аса. И бехамаш царна дӀагойтуш дац. Иштта цара элира-кх соьга эцу хенахь, шайна гина аьлла дац. ГӀазкхаш, шайн гӀазкхийн махкахь гайтина хир ю-кх и доху. Но цо баккъал хьа ца аьлча, ша цигахь тӀом бина ву аьлла, цо хьахош ца хилча, суна хаа ма ца хаьа, ву вац, ойла дац. Иштта ситуаци яра, ну, кхано жалоб карадо суна цара суна дина, хьаькамашка цхьа жалоб доккху цара мелла суна, со цигара дӀаваккха лаьаш, дӀавалийта лаьаш. Суна ца хаьа муха нисделлара, ну, дӀа ма велара со цигара, муха дала дуй, кхано тӀаьхьа дац дика хан яьлча. Со ала гӀерташ гу ду, царна хӀинца Салтичанна гойтуш хила хир ю, хӀун муха гина-м ца хаьа суна, шайна гина бахара цара доху. И кассета хӀума. Суна ца хаьа, кхин оригинал шайга а веш копеш, кхидӀа шайн «За Россию» араяьхна хир ю аьлла хета суна, цхьацца болчарна специально гайта, вайх цхьа вочу. А кассеташ гӀайгӀа мел да юхкуш ю, араяьхна ца яьхна проблема яц, уьш кассеташ юхкуш ю базарахь, центральный рынкехь вуно дукха. Хьо кхаьчча Курчалойн базарахь, цуьнан цхьа а цига проблема яц, вай цхьа, вайгара сачи яра, яда яра. Наха арш йохуш, а йохуш, признать надо. Вай ца даха, наха, ахь вай пич мучу беш хуьлу. Юхкуш яра база, цхьа араяьккха, схьаяккха, цига хӀун проблема ю? База юхкуш ю, свободный мел еза. Ахь наха хьежа а хьоьжуш дуй. Но цхьаммо ойла ца йора цунна, хӀун хир ду? ТӀом бер бу, тӀом баьлча бале дер ду, цхьаммо ца йина тӀом дӀабаьлла, всё нормально, хӀинца хӀуъу лело мегар ду аьлла дара коьрта чохь. ХӀуъу мегар ду. ГӀазкхий кхин чу богӀур бац, кхерабелла. Всё, кхидӀа хӀинца Иерусалим хьаяккха мегар ду, вай Москва хьаяккха мегар ду, бохуш дуй. Этиш, яра кассеташ, цхьа а цига не надо, ма дара хьадийца ма деза. База мел йолу меттехь юхкуш хила кассеташ, ма. ГӀазкхаша хӀун проблема? ТӀаккха цара эца аьлча, нахана гайтина-кх уьш тӀаккха ду. Иштта дӀанисло-кх ду. 96-й годехь, августехь чу баханчу хенахь йолу съёмкаш. Йохийна, техникум а ю, ткъех стаг коьртеш ду-кх салтий. Ткъех салтий вуй, хӀокху Ӏуьллуш бу, хӀокху Ӏуьллуш, прямо асфальт тӀехь, аршех ваха а баьхкина, буьйлабелла а лелаш, ну, бела а буьйлуш. ХӀокхунна корта ба бацара бохуш, ну, корта бен, корта балахь веана хир ву, арш прямо ткъех стаг ву къурсах Ӏуьллуш. Аршех массарна. Ой, зачем вай цара ма дара дийций вай, цара цӀандан а ца еш. Вай цӀандан гӀертарх и съёмкаш йош ма ю. ТӀаккха вай дуьйцург цхьанне дош хетар дац. Наха шок декхарх вай шок деккхийша яц. ХӀара гойжун, хӀара цхьа наха дина, хӀара вайн бале даьллера аьлла, иштта дуьйцуш ма ду вай. Нехан доьхал вайга цӀанъян лур яц. Эр юкъ къехтаг ву-кх урсах, прямо аршех коьртеш а даьхна, охкуш бу-кх нах. Вай цхьа хӀума ца гина санна, ца хезна санна, Ӏайла ма дац. ХӀокхара кхидӀа дийр да ма дина, Дагестан чу бахча ас бакъ, Дагестан чу вахча, эцу первый ден Хаттабица хилла накъост ву-кх, эцу урс хьокхуш ву-кх. Эцу гу тӀера чу керчош. Ю гӀазкхаш караван бара-кх иза. Ю гӀазкхаш каравахча цунна хӀун дина хир ду? Но цунна дина ца Ӏаш, ю къомана ма до цара. Нохчашна хьакъ дац арши. Бусалба динехь бохуш дуй до, бусалба дин бохуш берш буй цара. Хьакъ деза, хӀара деза бохуш. Церан хьехамашца хьехна ма ду нохчаша. А, хаалур дерг нохчийн къоман тӀехь хааделла ма ду, суьйлашна а ца хааделла, кабардинцаш, кхечу азербайджанцаш, нохчашна хааделла, хӀунда аьлча нохчий бу Дагестан чу йилхинарш. Юха цӀа баьхкина, арш яьккхина нохчийн къоман тӀе хаалу-кх. Вай кхетамаш даккха мегар дац вай. Цхьа нехан хӀумаш хьалаьцна лелаш йош дуй вай? Вай доцург дита а дитина, цхьа нехан хӀумаш дуй до, седьмой векехь лелийна хӀумаш. И динан седьмой векехь кхин цхьа а цига тӀетоха йиш йош ма дац. Седьмой век именно Ӏаьрбой эца гӀамаршкара акха. Церниг ма ду, там девятый, десятый век тӀетоха йиш йош дац, цига запятой тӀетоха йиш йош дац. Именно седьмой векехь Ӏаьрбаша шайна юкъехь лелийнарг дуй, и леладе боху вайга. Вай леладойла яц. Нахана тӀелеташ, нах бухкуш, кегий бераш далош, нехан зударий дола бохуш, майранаш бу уьш вай леладой. Вай леладойтур ма дац цхьамма. Вай лелийча вай цхьанне нах хетар ма дац. Цара хьеккха, Ӏаьрбаша хьеккха гӀамаршкахь арш йоккхуш, схьа а йоккхуш. Вай леладойла яц. Вайна хӀун ду, вай махка ларбина, и маьрша баьккхина, маьрша махкахь дахар ду-кх вайн тӀехь дерг. Но вай даха ца дуьту хӀокху гезарш. И гӀазкхаша дуьту, эца Ӏаьрбой, эца идеологино ца дуьту. Вай нохчий карахь бара салтий хьалийцина. ТӀаккха дуьйцуш хезна хир ду-кх дуккхачарна, аса агӀонца бохуш верг шаьш шуьга яа ма яа юра цара, хьаллиг цхьаьна-цхьаьна хи ша ма ца юра дон. Даже до Хултий Говс олуш хезна-кх шуна дон, шен накъост вийр ву, хаттал ас цӀаллиг цӀа хьуна, пӀелгахь кхийр ю хьуна дӀасала. Иштта случайш яра, важа бусулба нах бу бохучара лелийнарг. И бакъдерг суна ца хаьа, аса нах царна хилла вац, и бусулба бу жамаӀат чу. Суна эс хьана ца хетара, цара лелорг нийса лийна ца хета. И дуьххьара дӀадолочу хенахь, эца Ӏарбийн махкахь, и Суфьян олуш ву, и накъост ду, иштта цӀе ю цаьрца йоккхуш, Абу Суфьян олий. Цо олу-кх Мухьаммаде, ахь дина долу хӀума дина, вай цӀиллиг цӀа цхьа хилла вацал, ахь санна нах хӀаллакбеш бойуш олий, дуьххьара дӀадолочу хенахь. Хан уьш чубогӀучу хенахь Мекке кхийра а лой, да, эло цо, шен йоӀ маре йогӀуьйту цуьнга. Предлагать йо-кх цо цуьнан. Иштта хилла случай ю цара царна. Иштта къизаллаш, нохчаша лелийна яцара, нохчаша воккха стаге цхьа ларам болуш, ваша олий, иштта бистхуьлуш, именно шен деда, деваша вацахь, Нохчийчуьра уьш милха воккхачу стагега, цхьана воккхачун уже лаж етта еза аьлча, эц вообще безам баьллера сан, эц хӀуманах дуй, цара лелорг, цара дуьйцург. Мозг хьераяьккхинера цара, цара резко нисделла дара иза дон. Ма векахь долу хӀума вайга лелам дайтина цара дуй. Баккхийчарна царна и уважение, ларам адамийн дӀа а яьккхина, мажмаш еттийтина цара. Цунах урок вай ца эцахь, положение хир ю-кх тӀаккха.